Faafetai le Atua i lenei foi vaega o le afiafi, lo tatou atunuu pele o Samoa, matou te toe faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le polokalame o le Mana o le Atua i lenei afiafi, i luga o le alaata o le Global Kingdom TV pei ona tatou mafuta ai i aso Gafua taitasi, ia e faafeiloai atu i lenei itula afiafi. Malo le soifua, lagi e mama, le paia maualuga o Samoa, tupu ma ee aemaise foi tamalii ma failauga, aemaise foi tupulaga lalovaoa o Samoa, ia ma le tatou atunuu ma so o se tafa o le lalolagi, ia ua mafai ona maua mai lenei afiafi i le tatou polokalame pei ona tuuina atu i aso Gafua taitasi. Faafeiloai atu ma faatalofa atu, ua ofo alofa atu i paaga ma uo ma e masani o le tatou alaata o le TV pei ona i ai aemaise luga i le YouTube channel. Faatalofa atu ia te outou ua maua mai ai le tatou faasalalauga, aemaise faatalofa faapitoa i le susuga i le Faatonu, susuga i le Faifeau Faatonu pei ona tatou mafuta i lenei afiafi, ia faapea foi le faletua, aemaise le nofo i alo. Faamanuia tele le Atua, malo lava le lagi e mama, ia mapu maia feau ma galuega o lenei afiafi, ia tatou faapena ona tatou faasoa ma tatou talanoa foi, ia aua so tatou ma se se faasoa se faamanuiaga mai le Atua e faaauau ai le valaau ma le finagalo tauave i lea aso ma lea taimi i le ola manumalo o lo tatou i ai i lenei lalolagi, i le alofa ma le mana tele o le Atua pei ona tatou faasoa ai e mafaia e tatou mea uma ia. Faamanuia le Atua i lenei afiafi ona o Iesu. Amene. Aleluia. Amen. Talofa and kia ora. Welcome, kia orana. Pula vinaka malo lelei. Amen. From Auckland, New Zealand. Faafetai le Atua lenei afiafi ua tatou maua e faapena ona faatalofa ma ofoofo alofa atu ai i tatou polokalame lenei e pei ona masani ai i aso Gafua taitasi o le mana o le Atua. Ia, mai ia maua nei e ofoofo alofa atu i le mamalu ma le paia o le tatou atunuu, susuga i faafeagaiga ma faletua, tino o Keriso, o fea foi lava le tafa o lenei lalolagi o maua mai ai a tatou faasalalauga, matou te faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Malo le soifua maua, malo le folau. Tatou i ai i le vaiaso lona lua o le masina nei Iulai, ia ao faasee atu le tatou folauga i le faaiuga o lenei tausaga 2023. I ai le talitonuga maualuga, ia, o lo o agalelei atu pea le Atua i tiute ma faiva, ia aemaise foi o totonu o tatou aiga taitasi. Ia, malo le soifua, faatalofa faapitoa i se uo a o se aiga foi o se tasi o foufou mai i luma o lenei polokalame i le Suafa manumalo o Iesu. Ia, faafeiloai foi ma faatalofa atu i auauna paia, auauna a le Atua i o lo o faapena ona favalelemalu lenei atunuu ona o le valaau. Ia faamanuia tele le Atua i lo outou soifua auauna. A tatou tatalo, lo matou Tama e o le lagi e ona le malosi uma lava ua matou i ai i lenei afiafi i le faamoemoe o le matou faasoa lou finagalo, matou faatoga, fiu maia lou mana, agalelei ae i si o matou atunuu i latou ua maua le avanoa i maota ma laoa i luga o le ala ma so o se vaega o lenei lalolagi o lo o maimoa mai ai, ia faapena ona tatala ae o latou loto mai ai le filemu o lau afio i totonu o aiga, maota ma laoa, aua le Alii e le faasoa atu o lou finagalo. Alaia pea le loto faalogologo o ou tagata, ia maua pea lo latou toafilemu, aemaise o se malamalamaaga ia tumau ai lo matou manumalo i le valaau a lau afio, aemaise ina ia maua so matou iloa ma se silafia i galuega leaga le fili ma galuega leaga le alii o lenei lalolagi, ia faigofie i matou ona matou galulue ona o le manumalo ma le mana o le matou Atua. Faamanuia lau auauna faatonu o le TV aemaise paaga ma uo masani, ia i lou agalelei Iesu, matou valaau faaaogaina le vaivai ma le faatauvaa, momoli lou finagalo i lenei afiafi. I mea uma i lou viiga Iesu. Amene ma amene. Ia, tatou alanoa i lenei afiafi ma tatou faasoa foi i le agalelei o le Atua. Nei po matou te fia talanoa i vaega o isi ia vaega pito tele, pito sili ona tetele ai mea e tutupu i le taimi nei. O mea o lo o aliali mai i le taimi nei o lo o faapena ona tupu pea i le siomaga i aso uma ma taimi uma. E, e o le faamanatu ai a le Afioga i le Atua. ina ia faaitiitia ai mea tutupu ma le faigofie foi e tatou ona tali atu i faafitauli ma agai mai o galuega nei, ina ia aua ne i tele se gaioiga a le fili ma agaga leaga po o temoni, po o Satani foi ma lona malo, e faaosofia ai lagona o tagata e faatoilalo i mea uma nei. A o lo o tatou i ai i lenei lalolagi, ma le tele foi o taimi o lo o faapena ona faasoa auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga, luga o social media ma so o se vaega ua tatala e momoli ai le Afioga a le Atua. E tasi lea taua tele e aoga mo le soifua faatuatua o le tagata. Se malamalamaaga o se iloa ia faigofie ona tatou tali atu leaga o lea ua faapena ona agai le fili ia e faataunuu leaga ia vision po o le polokalame ina ia faaleaga lava mea uma. Aisea? Leaga ua gailoa lona iuga. A o le malamalama i le upu a le Atua ma le matautia o Lona alofa tunoa ma le mana lea ma tatou te iloa ai, ia aua ne i faavaleaina i tatou pe faaseseina i tatou i ana galuega ma ana togafiti ma mea uma o lo o taumafai ai. Pei ona talanoa le Aposetolo o Aute faaeteete, ina ne i faaseseina i tatou, pe a ona faasese Eva e le gata le amataga, aua ne i, ina ne i le tonu outou manatu ia Keriso Iesu. Faapena se lagona i le po lenei, ma se, ma se, le Afioga a le Atua, ma se tuualalo foi o le polokalame i le po nei o le mana o le Atua, ina ia maua atili i tatou lena malamalamaaga. Faapena ona tuutuualalo ai le upu a le Atua i lou, lou finagalo i maota ma laoa ma so o se vaega o lo o e faapena ona maimoa mai ai tupulaga ma mea o lo o tutupu mai lenei vaitau. Tatou te talitonu ma le mautinoa o le tele o mea uma o lo o galue mai. O isi foi mea e le o, e le o lelia lalolagi o lo o faatinoa faatino e tagata. A o vaega tetele ma isu tetele ia e tutupu mai taimi nei ua tele ai faamasinoga ma mea uma ma mea o lo o faapena ona finauina i tulaga le sao ma mea le lelei. Lea la tatou talanoa i le po nei, maua ai sou malamalamaaga, e fai ai sou manatu ma tala faapena ona tatala ai lou loto ina ia mafai ona tatou faasaga atu ina ia tali le tele o faafitauli o lo o agai mai, e le o le malosi o le fitafita, a o le mana o le Atua pei ona autu ai le tautalaga i lenei po, ina ia faigofie lava ona tatou galulue po o le a le soua o le soifuaga, ae filemu lava mea uma ona o ai? Keriso manumalo o lo o faapena ona tatou toafilemu ai. Pe faapena ona luluina, ae fai mai tala a le Aposetolo, latou ia pe luluina e le lafatuina, pe lafatuina foi ae le fano. Aisea? Leaga ua faamautinoa lelei o le i ai o Keriso i totonu o le soifua ma le ola, ma le talitonuga i le faatuatua i lana upu lea, tatou te manumalo ai. Ina ia aua ne i tele ni vaega o lo tatou siosiomaga ma le soifuaga e faiaina pea ma toilalo, ona o le galuega leaga a le fili. Ae a ia tatou malamalama i le finagalo o le Atua, aua e muliai tatou tala ma ni o tatou upu e fai, leva na tusi e le Atua lana upu, ua leva na faamaufailoga e le Agaga Paia lana upu, o lo o ua i ai uma lava mea uma i totonu. Po o a foi mea tutupu mai, e faapena ona tonu mea uma i le upu a le Atua. Tele lava o mea ua taumafai le tagata e sui ma feliu ona o galuega na a le fili. Ae manaia lenei po, lea o le a tatou talanoa. Tasi nei isu tetele o lo o faapena ona galue mai le fili. O lea o le a tatou faasoa i le po lenei, a i ai o lou malamalamaaga e faatauaina, tele ia o le avanoa mai le Afioga a le Atua, tatou te faasoa ma fesoasoani ai le isi i le isi, ia maua ai lo tatou mafutaga lelei. Viia le Alii. Tatou i ai i lenei vaega o le afiafi i le sosooina o le tatou mataupu e pei ona masani ai i vaega i afiafi o Aso Gafua taitasi, o le mana o le Atua. O nisi nei o vaega e tatau lava ona silafia ma o tatou iloa ma malamalama i ai i le olaga faisoo, ona o le e aliae ma o le tutupu pea ma afaina ai le va o le isi tagata i le isi tagata, aemaise o feeseeseaiga i totonu o aiga, pei ona i ai le ia galuega a le alii o le lalolagi. Lea lava e i ai lenei polokalame e taumafai e faamalamalama ma faailoa foi lo tatou atunuu, aemaise ua leva ona i totonu o le upu a le Atua e fesoasoani atili ia i tatou i lo tatou olaga faisoo i aso fai pea, ona o lea aliae ai a faafitauli, ia ua tele foi nisi mea o tutupu i le siomaga faleaiga ona o galuega nei a le lalolagi o lo o faiaina ai pea tatou i le tele o aso o pei ona i ai aso taitasi. Mea lea, ia, tatou i ai pea i lenei vaega o le polokalame, a o tatou mafuta pea, afai foi e i ai sau fesili e te fia malamalama ai, ia, po i ai foi se isi o faapena ona manaoga mea tau ma'i, o le a lava faasaolotoga, ia o lo o i luga le tatou telefoni aemaise foi fesootai mai le faifeau faatonu o le tatou polokalame le TV Global Kingdom, ia e fiafia lava le agaga e fesoasoani atu, ia a o faasolo le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Amen. Mataio mataupu e 12 faaipu e 29. Mataio mataupu e 12 faaipu e 29. Na tatou talanoa ai i vaega tetele nei e ao ona tatou maua ai so tatou malamalamaaga. E le tele o mea e tatau ona loa ma silafia e le atunuu aemaise tuaa matutua auauna a le Atua ua latou loa le galuega o lo o ia i latou foi le oa o le gagana i le upu a le Atua e faapena ona fesoasoani atili. Samoa lou atunuu pele o lo o i ai o lo o faapena ona galulue auauna a le Atua e fesoasoani. A o le faatauaina ma le moomieina o lo o tele le avanoa. A o lea e tatala e le Afioga a le Atua mea uma. O lea e faamalamalama ia te i tatou. Mea lea e tatau ona tatou o lo o faatauanau ai le Afioga mai ina ia faapena ona tatou faitau ma tatou saili i Lana upu. E aoao mai Lana upu ua uma ona tusi ai e le Atua Lona finagalo ma faamaufailoga ina ia tatou ola ma tausi Lana upu. Agatalaga Iesu mataupu 15, Ke outou tumau ia te ia, tumau foi ana upu, fai mai lea o so se mea tatou te mananao ai, faapena ona faatino ai se a, leaga o lana upu o lo o i ai le faasinosinomaga o mea uma lava. Amene. Lea la na tatou talanoa i le po lenei, ina ia faalautele ai lo tatou malamalamaaga i lona finagalo o lo o taoto i totonu o lana Afioga. Mataio. Amen. Aleluia. E mafai faapefea se tasi ona ulu atu i le fale o le tagata malosi ma vete ana mea, seia muai fusifusia le tagata malosi i le vete ai lona fale. E le mafai. O le upu a le Tusi Paia e faapefea ona e ulu i totonu o le fale o le tagata malosi se i muai fusifusia. O lo o tautala le Afioga a le Atua po o lo o faamatala lea vaega o le fuaiupu nei, o lo o talanoa i le uiga i le tagata malosi lea. O ai le tagata malosi? O isi tagata, o isi aoaoga o lo o faapena ona latou faamatala fai mai, o Iesu. Leai, e le o talanoa ia Iesu le mea lea. O lea e talanoa i le tagata malosi, o le agaga leaga. O lea e fai mai le tala i le tusi lea Mateu mataupu 12, 29, faapefea ona ulufale. O lea e faamatala i i, o le tagata malosi po o le agaga leaga lea o lo o galue. E le mafai na e ulu e faapena na talepe le mea la i ai le mea le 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 agaga leaga lea, pe a le tago muamua e faapena ona fai se faiga i le agaga malosi lea. Le agaga malosi la lea e tatau ona tatou galulue i ai, lea la a tatou talanoa i lenei po, e matuai auiliili lelei ina ia mafai e tatou, e mafai e tatou ona tatou faatinoa, e le o le malosi, e le o le fitafita, a o le agaga o le Atua, e ala i Lana upu, i le mana o le Atua e mafai ai mea uma. Lea la e talanoa ai Mataio, o le mataupu lea 12, o lo o talanoa Iesu o lo o taumafai e faamatala uiga ma galuega leaga a le fili ma tiapolo ma agaga leaga. O lea la ua faatulaga mai i le mataupu lea 12, o le tagata malosi lea e tautala i mea muamua, o lo o talanoa i, i le agaga o le alii o le lalolagi lea, lea e talanoa ai le mea lea. Lea e talanoa ai, e le mafai ona tatou o e faataunuu le mea nei, e aunoa mo le tatou tagofi muamua e aumai fafo le tagata malosi lea. O lea la a tatou o muamua i le tagata malosi, po o le agaga lea, e matuai tele sana gaioiga, e ao foi ona tatou tilotilo i ai, ua ogaoga foi mea e tutupu mai ai. Ua tele foi aafiaga ma mea ua faapena ona mavaevae mai i le galuega lea, ma le agaga malosi lea, e tatau ona tatou tilotilo totoa i ai, ma fai i ai le tatou faiga, ma tatou galulue i ai, ina ia taumafai leaga ua tuufaamamaina e tagata, a o faapena ona sau i lona malosi e faaleaga le mea lelei na faia e le Atua. Praise the Lord. Pito sili na matuai galue mai i se galuega e faapena ona matua le mafai a tagata ona ia taliaina lana sau. Pe a oo le taimi ua e koe e tau apa ifo ua le aoga. E koe aapa atu oe ua leai. Aisea? Leaga ua tuai na fai le faiga. A o lou ta faapena na e galue mo mea uma ma le galue ina ia e tilotilo ia aua ne i tupu tele i le taimi e ke iloa ai ma le taimi ua aumai ai e le Agaga o le Alii ia te oe faamanatu taimi tonu lena e tau loa ona faatino loa le galuega ina ia maua se fesootaiga ma le faasaolotogaina ma le aveeseina mai o le faafitauli lea aua ne i tupu tele. Aua o le, o, o, o le, o le pou e fai ma, e, e, e faapena ona avea ma papala, ona tupu tele ai lea o le faafitauli. I le numera o le mataupu e, e 5 fuaiupu 11, seia oo i le fuaiupu 14, la e talanoa mai ai i ina le Atua ia Mose e uiga i le faatulagaina o le mea nei o ulugalii pe a fuā le tagata. O le agaga lea o le fuā, o lea o le a tatou talanoa i le po lenei, tatou te faasoa ai, o ka matuai ogaoga le galue foi o lea foi agaga leaga. Haleluia! O lea faigofie na e talanoa o se upu e faamatala ai se isi mea, a o se upu foi e talanoa soo ai ma le manatu o tagata, ua na o se gagana tautala po o na o se upu e faamatala. A o le igoa lea o le agaga leaga lea e galue, na te faaleaga le tele o relationship o tagata taitoalua. Le gata i toalua fanau, e oo i totonu o galuega a le Atua, e oo i totonu o galuega, o le galuega lea o lo o faatinoa, lea e faapena te vaai e le tu lelei, e le nofo lelei, aisea? O le faiga o le galuega po o lana gaioiga lena ina ia faa, ina ia matuai faaōia le faavae o le tagata i le faatuatua seia mavave ona mataga ese ma faatupu ai le mea lea e nanau i ai, ina ia maua se feteenaiga ma se misa tele ma se taua tele ina ia oti se isi. Ua vaai i le gaioiga i le mea lenei. Le agaga lea o le fuā e tatau ona tatou tilotilo i ai, Samoa ma lou atunuu pele, e talanoa loa i mea ia faapea, e, e fou ua talanoa mai lava. Ae aua ne i galo ia te oe, o le tele ia o tagata ua o i le falepuipui, tele tagata ua o i le palapala tulou le eleele, ona o le a? Le uiga o le agaga leaga lea. Lea la ua tatou tilotilo agai ai, a o le mea ua uma ona faatonu e le Atua. E le o se mea na faatupu e le tiapolo, o le mea e faapena ona fautuaina e le Atua le tagata, leaga e oso mai le tagata, ona maua lea o le avanoa le tiapolo e sau e faapena ona fafau tele le avanoa o le loto o le tagata na te faaleagaina ai ma lulu atili ai le tagata, ia aua ne i toe maua se mautu lelei o le loto e tusa ma le faavae mautu o le finagalo o le Atua. Ae tilotilo nei i ai, Leva na tusi e le Atua ma faamanatu e le Atua, a tupu mea nei, faapea ma faapea ma faapea. Aisea? Leaga e le se mea laitiiti le gaioi mai o le tiapolo pe a maua le avanoa. E oso fai ai i totonu o le, o le tagata ma tupu ai se mea tele. Ia, a o se mea laitiiti e mafua mai ai. Ae a oo loa ina maua le avanoa o le tiapolo i totonu, Po o le agaga leaga e faapena ona osofai i totonu. O lana galuega lea o le taumafai e faatele se mea ina ia tele le faafitauli. O lana lea galuega i aso uma aso uma e maua ai sona avanoa i se mea lea, i se faafitauli ma se mea tutupu i totonu o aiga. Ia tele le avanoa e faatele ai le faafitauli lea e tupu. Ia aua ne i oo i le tagata se filemu, aua ne i maua e le tagata se sootaga lelei, aua ne i toe foi lena aiga i se, se filemu, a ia faia seia malepe, faia seia oti, faia seia matuā tigaina, faia se matuā e nofo i le falepuipui. Ua vaai i le mea o ia. O le faatauaina nga le mataupu ma le po lenei, tatou te tilotilo ai, lea la e i ai le upu lea, la e talanoa ai le Atua i ina ia Mose i le, i le, i le numera mataupu e 5 fuaiupu 11 o Suka. Ua fetalai mai foi Ieova iā Mose, ua faapea mai, Ia e fai atu i le fanauga a Isaraelu, ia faapea atu ia te i latou, Ai se tane ua alu lana ava ma agaleaga ia te ia, ua la momoe ma le tasi tane, ae le i iloa e lana tane, ua lilo lava, ua leaga ai o ia, ae leai se na te molimau ia te ia, e le i maua foi o ia. Afai e oo le loto fuā ia te ia, ma ua fuā o ia i lana ava, ua leaga foi le fafine, pe oo le loto fuā ia te ia, ma ua fua ai e lana ava, ae le i leaga le fafine. Faalogo tatou i le faigata tele o le mea na ala ai ona tautala le Atua ma fetalai le Atua i le Afioga i le vaega lea ia Mose, leaga o le se mea faigofie. O le taofiofiga e le Atua o le tagata ia maua lona loto ina ia taofi i lalo le mea lea, leaga a oo le taimi e faapena ona tupu malosi i totonu o le tagata, e le mafai e taua ona taofia le gaioi mai o le agaga leaga lea pe a osofia tatou. Amene. Fai mai le Atua ia Mose, Mose fai atu ai i le nuu, Afai ae oo le tagata i le mea lena, Amen. A oo le tagata i le mea tauloloto fuā, kau atu a Samoa i le afiafi lenei, e le mafai e lou malosi faaletino ona toe taofiofi le mea na. Amen. Amen. Na o le tagata ua ola ai Keriso ma oti lona tagata i le tino nei, e na te mafaiga e mafai e ia na handle ina le faafitauli lea. Na o le tagata ua matuā soifua ai Keriso na te mafaia, a o le pei ona ou fai atu, tele fai, i totonu o le falepuipui, o le majority i tele o tagata mai i le mea lea, aisea? Fasiotia tagata ona o le fuā. Tele tagata ua o le palapala, o fea mafua mai le isi mea, o le isi faafitauli lea ona o le fuā. Ae na tusi e le Atua le faaupuga lea ina ia faamanatu ia Mose, leaga e tele le ogaoga o le mea lea. O le ogaoga la lea, la e talanoa atu se Faataoto. Faataoto le mataupu e ono, a o lona fuaiupu e manaia faitau mai le 33, 34, 35. Tilotilo i ai i le ogaoga o le mea lea. E le se mea faatalale ai sou lagona ma sou manatu. O le, o le mea foi tatou te le faatamala ai le tatou lufilufiina ma le tatou taumafai e faapena ona gaioi e taofia le mea nei. Leaga e le o se mea lelei le gaioiga mai o le galuega lea. Faalogo foi le tala a le poto o Solomona i le tusa Faataoto i le mataupu, i le, i le, i le, i le isu lava lea o le fua. Aua o le fua o le ita tele lea o le tagata. Na te lē faasaoina foi o ia i le aso e taui ai ma sui. Na te lē talia se togi ola lava. Na te lē mafaia foi e ui lava ina ua e faatele ni mea e avatu. Fai mai e na te lē talia se upu e na te toe faapena ona faamagalo ai se mea. Po o le a le tele mea tatou te avea, fai mai na te lē toe talia se, ta, tatou tilotilo i le, le leaga ma le tele o le ogaoga. Tatou vaavaai foi i ai i le, i le, i le gaioi mai o le mea o le tagata ae tele lona aafia i le galuega fua. Ae le o se, e le o se natura tulou Samoa o lo o e ola, o, o lo o e soifua ma ola ia te oe. E le o se mea na ola mai ma oe. O le galuega lea lea e talanoa ai le Tusi lea Mataio. E tatau ona tatou tilotilo, saisai ese le agaga lea, le agaga malosi lea mai totonu o le fale, o ai le fale? O oe. O a'u. Fai mai e tatau ona tatou, e le mafai ona tatou o e faapena ona tatou momoli le feau ma le talalelei pe a tatou le tatalaina le loto o le tagata lea e mau ai le mea lea. E tatau ona tatou aveesea mai fafo, aveese mai lana leaga, aveese mai. Lea la e talanoa i le mea lea, fai mai le tala Faataoto ia, ne i faapea lava oe tatou te faa, faapea lava se manatu o se tagata e mafai. Fea e fua mai ai? E fai lava sina tele o le gaioi mai o le mea nei. Pe a le tala Faataoto, se i toe faitau mai le tusi Faataoto faamolemole. Aua o le fuā o le ita tele lea o le tagata, na te lē faasaoina foi o ia i le aso Aua o le fuā o le ita tele. O le fuā e faamatala, o le fuā e faatino, tusa o le agaga leaga lea, ae na te faatinoa le agaga o le ita e faataunuu ai le mea lea e faapena ona sau mai ia. O le a? O le oti o le tagata. Lea la e tautala ai fai mai, e oo lava i mea tatou te faia, ia, o tatou Samoa e tupu loa le mea lea, e alu le ifoga o mea uma e fai. Ae faamatala le upu a le Atua, fai mai e oo lava i mea tele e fai, na te le toe talia se mea. O le uiga lea e ala ai ona talanoa i le mea lea. Samoa lou atunuu pele, aemaise uo ma paaga, aiga, ma i latou o lo o tele le afaina, faapena ona aafia mai tulaga nei i le faalogo i le po lenei. E leai se isi e mafai ona ia handle ina le mea nei, na o Iesu Keriso. Na o Ia na te mafai ai Lona mana lea tatou te faasoa i le po lenei, tatou te mafai ai ona taofia lana galuega lena, ma faatonu le agaga leaga lea ina ia alu ese mai totonu mai le mea lea e faapena ona ia. O le loto o le mafaufau, ae faalogologo mai foi se tasi o lo o aafia, o lo o i ai le aafiaga i ia lagona ma ia foi tulaga i lenei vaitau. E le o oo ia te oe le loto faamagalo, tau atu Samoa i le afiafi lenei, o lea lava e vagevage e le tiapolo le loto lea, aisea? O lana galuega leaga lea. A o lea e fai mai le tala a Matau mataupu 12, e ao ona tatou saisaia le tagata malosi lena, ina ia aveese mai totonu i, ae se i faaulufale Keriso e faanofo lelei e na te solve-ina le faafitauli lena. Yeah. Praise the Lord. O tatou i ai i luga o le tatou polokalame, o le i ai le prayer request o lo o agai mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, o le prayer request o lo o i ai o le tina ia po o le Aiga Mafutaga Sela e tatalo atu mo le atalii ia Patrick Junior i lo o i Samoa, o lo o maua le fulu, o le ulu tiga ma le tino atoa. Ia o lo o tuu mai ai le manaoga i le tatou polokalame, tatou te tatalo atu ai. A o i ai i lenei afiafi le Alii e lau, lou mana. A o matou talanoa i Niu Sila, o lo o e afio i Samoa lo matou tama e leaga e le, o lau afio o lo o e silasila i atunuu uma o le lalolagi. A o i ai lenei atalii i Samoa, le Atua o le mana lea i lou Suafa Iesu Keriso, matou faatoga, pai ane lau faamalologa i lea atalii. Faatonu foi le agaga o le ma'i o le siama lea, ia faaleaoga i luma o lenei atalii. Matou tautala foi le pule ma le mana i le Suafa o Keriso manumalo. Matou te valaau ai, siitia lenei atalii i ou aao i le po lenei. Manava mai oe lo matou Tama i lou alofa. Faapena ona fesuia'i ai le lagona o lo o ia lagonaina, ae oo ai le ola i luga ia te ia i le Suafa o Iesu Keriso. Mai ia lona ulu seia oo i alofi ona vae. Tino gagase, o le fiva, o le fulu, o le tale, lo matou tamai, matou tatalo e faaleaoga i lou Suafa Iesu Keriso. Pei o mai uma Mataio e fa, fai mai lau Tusi Paia i le fuaiupu, o lo o faapena ona talanoa so o se toaiga ma'i na malolo lou suafa. Matou te tu i le talitonu ma le faatuatua e mafai e oe. Faamanuia le atalii, faamanuia foi le valaau mai lenei po, ona o Iesu. Amene. Praise God. Glory to Jesus. Viia le Atua, ia, a o tatou i ai pea i le tatou polokalame, faafetai foi i le aiga o Mafutaga Sela o lo o valaau mai, ia faaauau pea le faamalologa a le Atua, a o tatou i ai i le faasoaina o le upu a le Atua, e pei ona i ai le, le agaga malosi. E le o se upu e fai ane, ona e tele lava e faatalasua i lata faalogo, tele foi lava i totonu o le siomaga o lo tatou i ai. Ia, o le tamaloa la le matua fuā, o le fafine la le matua fuā, o le fuā leaga, ae ia loa ma tatou silafia foi e le e tatou atunuu ma tatou uma, e le o se na o se upu, o le agaga leaga. A, amene. Pei o le ala lena e e laina a taumafai pea le tatou polokalame lenei, o le mana o le Atua, e faamalamalama, e le na o se upu, ona e faa, pei e faamamasagia foi lea i le talanoa ai, ae le iloa, o le agaga malosi a le Alii o le lalolagi, le upu lea, jealousy spirit, o lea tele ina malepelepe ai aiga, malepelepe ai ia mafutaga o fanau ma matua, le agaga o le loto le faamagalo. O mea nei, o galuega taitasi nei a le Alii o le lalolagi, o lo o faapena ona drive ai le tele o tagata. E le, e le iloga lana tulai mai, ae pei o se gaioiga foi lea e faifailemu lava i le siomaga lea, e le gata foi o ulugalii aemaise foi le siomaga o le Ekalesia. O le fuā, o le leaga o le loto o le isi tagata i le isi tagata, a o ta, a o tagata ia e faia, o le siomaga o le tino o Keriso. Amene. Pei la o le taua lena e pei ona manaia ai le tatou polokalame i le afiafi lenei, e, e faamatala ai o le a la le tatou faia e fai, e faiga ai. O le a le ituaiga faiga aua o le tele lava e pei ona o atu lava fai loa le tatalo foi lea, faaleaoga le ma'i, faaleaoga le a, faaleaoga, ae la e matua taoto lelei le agaga o le fuā. Lea la e fai mai ai le tala a le Tusi a Mataio, E muaʻe saisaia le tagata malosi. O ai le tagata malosi? O le fuā, loto le faamagalo, o le agaga o le maʻi. Ia ona matua auiliili loa laia o tama laiti ia e lalo mai. Pei o le taua lena o lenei polokalame, e le o se tau faailoa, po o se faa a faamatalaina o ni o, o galuega a le alii o le lalolagi ma temoni, ae o le faamalamalamaina, leaga e tatau ona tatou malamalama ai e tusa ma le upu a le Atua ma le faiga e fai ai. O le mea lea Samoa ia e taofi mau mai lenei afiafi, leaga e mafai ona e maitau le uiga o le faamatalaga faapea o le Atua fuā foi. Eseese mea ia. Amen. Ia aua ne i tā faatasia mai le finagalo o le Atua. O le fuā lea e talanoa ai le mea lea, o le Atua fuā, o le alofa. Leaga e le talafeagai le tagata na faia e le Atua, le ola i se mea le manuia ma le agasala ma tulaga o le faasaga i tupua ma ifo i tupua, ae soifua, o la e soifua ma sisila fofoga o le Atua i le na faia na ia. Amen. O le fuā la o le Atua e le manao e alu e i se isi e faaluaina ia. O le fuā la e talanoa ai tatou i le po nei, o le fuā a le tiapolo e oti ai le tagata. Lea tatou te taumafai e faasoasoa i le afiafi lenei. Le ala foi lea na i totonu o le Tusi Paia i le Kenese mataupu e 4, la e talanoa i le mea na ala ai ona mafua ona oti ai Apelu. Mafuaaga i se a? Ua oo le loto fuā o le tama lea o Kaina. Ona ua tali mai le Atua ma faafofogaina e le Atua le taulaga. A lea talanoa, vaai le manino ia, o lea talanoa ia le tusi lea Faataoto i le ogaoga o le mea e oo mai ai. Lea la tatou te faatalasua pei le ona saua pei ona maua i le talanoaga, talanoa le tina po le i lenei afiafi. O le taua o le tatou faasoa i le po nei le upu o le Atua, tele ai so tatou malamalama tatou uma lava. Aua o isi taimi tatou te, o lea fai mai tele o isi tagata e fealuai ma le mai, la le mai. E fealuai ma le mea lea. Samoa lou atunuu pele aemaise uo ma paaga ma masani aemaise i tatou o lo o faapena ona o lo o e le o le iloa tele le vaega lenei. A o le ogaoga le galuega i le mea lenei e iu ai i le tuugamau, e te iu ai i le falepuipui, e iu ai ina safa lo tatou soifuaga. Mafuaaga aisea? E le o mafai ona tatou teua le upu o le Atua o lo o talanoa ai faapena ona na te soviga le faafitauli pei ona tala o lea na i o le e le e le i malosi tele le agasala, e le o tutupu tele, ae na ave e le Atua le faamatalaga ia Mose a faatupu a tupu ma faapena ona oo mai mea ia. O le vaega lea taua e tatau ona fai. O lea na ave e le Atua le solution po o le tali ia Mose e faatino e le tagata pe a oo i ai le a, le loto fuā. E faataunuu ai le galuega ia saoloto le tagata mai i vaega nei. Pe talitonu pe le talitonu, pe na maua pe le maua, a ua oo i ai le loto fuā, na vave lava ona fofo le faafitauli lea. Leaga o tatou, ua le tele o faafitauli ua tupu mai, e le i vaai o tatou mata, a ua afaina ona o tala ua aumai. Ae vaai oe i le mea na ou vaai ai. Ke maua atu o lea la ua manava mai si fifine lea ua sau. A lea ua e tu lea ua e tu lea ke taufai a lo o lou mafaufau la e sau po o ai le supokato na, na sii ai i le pasi. A o a foi ni tala na la talanoa ma le supokato a o foi le tagata po o ai foi le tama na nofo i o, o se faataitaiga lea e tau avatu. O lea sau si tinā ma le fiafia e leai lava se mea o tupu. Sau ma lona loto fiafia, maea galuega o le aso, manaia mea uma o le aso. A o tala sese na aumai e tagata, ua oo ia te oe le tala ma ua e nofo, ua e nofo, la, la sau si fafine fiafia, ae sau tilotilo mai, o Koliata lea e saofai atu. O le matua vave foi na Koliata lea na, ae na mafua ona o tala feaveai, o tala faapena le fetosoa'i mai matagi. Ua faapena ona sau lea nofo lou loto faapea, oh, e le tioa a, a taeao uma ke vaai e valivali ifo a, o taimi uma ua valivali ifo lau maka ma faapena ona fai ifo nai mea. Ua, ua, e oo lava nai mea faaopoopo si, si tina e faapena ona tau faamanaia ai foliga e alu mai ia e faigaluega. Lea ua manatu nai ia, mai, oh, e le tioa a ia, lea ua vaai atu nei, sa le masani, a ua fai. Ta, Samoa i le afiafi lenei, e taofi ma pue mai le mea lea e tau avatu se faataitaiga, o le galue, o le galue mai o le agaga lea. Na te i lava lea o se figa fai mai, oh, haleluia, ua le, ua le fiafia, sau si figa manaia mai le galuega sau fiafia, a vaai mai, e ese lava foliga le ke foliga atu ai. Ua matua koliaka lava le mea lea ua e oo i ai. Ae leai se mea na tupu, talaga le Atua fai a Mose. Faamanatu ae pe faapena na masalosalo le tagata e le i tupu le faamaonia, faapea ma faapea na fai. Le foi lea tatou te talanoa i ai. Oo le aso lona lua toe alu se tina e faigaluega. Ua oo loa ina faapena ona alu, a la ua e alu ma oe, e te alu atu ma oe e faatali le pasi, la ua oso loa le pasi a lou falo lea e te faalogo faapea. Po o ai la e sii ai, po o ai la e la ua talanoa. A faapea la e alu atu le, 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 le tina po o si ou faletua saofai i tua o le atu pasi, fai mai, oh, o le atu pasi la lea e mafua mai ai. Ua lavea uma ai tagata, ua faalogo ai le, le leaiga o le, o le agaga. Ua lavea uma ai, ua oo lava i le pasi ua lavea atu ai. Ua oo lava i tagata e faapena, aisea? Leaga e leaga tele le lagona lea, po o le gaioiga lea, na te faaleaga uma lava se mea manaia. Lea la ua alu lava lou mafaufau atoa lea, leai la. Lea ua e oso i le pasi lea na, na alu ai, ua e toe alu e tuliloa po o fea le mea, pe vaai lana pasi po o fea le mea la e tu ai lana pasi, po o fea foi. Lagona na, o nai manatu na, ina ia tatou tilotilo e, e tatau ona tatou tilotilo i le fofo, po o le solution e faigofie ona, ona fofo mai ai le faafitauli lea. O lea le i tupu mea na o ni tala feaveai, na aumai ai ni faamatalaga, a o le loto la ia, ua faamaonia. Ae leai ma se faamaoniga. Lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia e tatau ona na ona tatala le loto o le tagata lea ma aumai i fafo le agaga leaga, saisai le agaga lea. Lea la e talanoa le Afioga i le Atua. Ke iloa la oe, se i oo lava ina tupu loa ma le vevesi lea ua manao loa ma le pea la a oo loa ia, la matamata loa ia. La aafia koe se tiga. Tele mea tutupu mai si o tatou atunuu. Vaivevela e isi, tagata nai tina, sisi ai, tulou a le gagana Samoa. Lea ua feoti. Leai ma se faamaoniga. Leai se faamaoniga o lea mea ua, ua fasioti ai. Na o se tala na faatupu, na o se upu na aumai e tagata, na o se tala na faalogo ai, ona o le mea nei. A o le Afioga a le Atua o lo o tau faamatala i le po lenei, e ao lava ona tatou tilotilo i ai. Ese le tele o le afaina. Amen. E talisua ma, ma, ma faamalie foi ia talanoaga o lenei vaega o le afiafi. Amen. Ae o lo o matuai tupu lava le mea nei i Samoa. Ou te manatua, o lea ua ou manatua e i ai isi teine na ma faigaluega i Samoa i le Ofisa o Tupe way back i tausaga ua mavae, ae ofo ai le loto ona ua faaoo i ai e si ona toa mafua le mea lea o le fuā, ae leai ma se mea na tupu. Amen. Ae te le iloa po o le a le mea ua oo i ai le faamasinoga, po o le mea ua falepoipoi si tamā lea. Ae o lea e feagiai solo a le faamasinoga, a lea e taatia lelei le tama lea. Ia, o le le faanoanoaga ua maua ona toe na faapea na pule le teine i lona ola ae le iloa le ai na fasioti a lona toalua i tua o le latou fale. O le ogaoga lena lea laina tau faamatala galuega lenei, leaga ua tele tagata o le tatou atunuu ua o i le tuugamau faiga a le tama lea o jealousy, o le fuā. Lea e tau faamatala atu, faamatala atu e le faifeau ia, ia lagona e oo ma mea e faia. Lea ua alu le fafine e faigaluega, exactly the same. O lea e tupu, ma o la e tupu lava. E, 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 e matua gofo le tama lea i totonu o le loto ma le mafaufau. Ua oo a ua black and white uma le mafaufau o le tagata. Pe a fusifusia e le agaga lea. E le, e le o se agaga foi gale e ke vaai atu e, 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 e le pei o le maʻi tilotilo atu e, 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 e te iloa agaaga e fai. Na iloa e loa lea, o le maʻi a lea, ua, ua maʻi fulu, ua tafe le isu tulou, ua oso le maalili, ua faapena. Ae o aga agaga gaga nei, e makuā e leai ni gaioiga, ae makuaʻi gaioi i totonu o le loto o le tagata ma lona mafaufau. O le, o le, o le ogaoga la o le, o le leaga o nei gagaga, o le iuga o le oti. Amene. Le fiu tatou faamasinoga i Samoa e tau sue po o le a, le a le mafuaaga. Ke a lea ua tuu ae fua fai mai ua fai le afea a lea, ua fai le afea a le tina, fai le afea a le tamaloa. Ae le iloa, na tuai lafi lava le agaga o le fua, ae leai se mea na tupu. Na o tala faalogo e le i faamaonia lea fai mai le tala a se numera. A, tala a le Atua ma fai Amosa. O fa, na faalogo i tala, ae leai se faamaoniga. Tele, tele galuega i Samoa sa fai ai galuega i le taimi a o i Samoa, Tele aiga malepelepe, mafua mai le tama lea. Tama lenei e matua kalepe lava o le aiga. E le gata mo ulugalii, a o le siomaga faaleaiga. Vaai foi, e te talitonu i lau tala nei Samoa e faafogafoga mai i aso ia o tatou feola ae i Samoa, pe tatou te nonofo i le fale Samoa e tasi, tatou aai faatasi, e tasi le ulo, e tasi le tunoa, e tasi le umukuka e fai ai meaai toafia ulugalii e nonofo ai i le fale lea, ma o tatou matua, le olaga na tatou ola mai ai, ae ese le fiafia, e aai fiafia toatele tamaiti. O le a le taimi lenei? Matua tupu ai le fua. Ae le i faapena, a o le tuafafine ma le tuagane, ma fanau, ua faamasino, ua sue po o ai e pule i le fale lea. Le fale e tasi lea e i ai tagata nei. O le isi lena galuega o lea e tupu, lea e faamalepe ai aiga. E le gata mo ulugalii, ae o totonu o le siomaga o fanau ma matua. Na nonofo faatasi, aai faatasi, e momoe mai le isi ulugalii i o, momoe ma le lafu tamaiti, tulou. E te masani ma ou iloa, leaga na tatou ola mai ai i le tatou atunuu. Momoe mai tatou matua, talefia ua pese le loto, nonofo uma i lalo. Asu mai, asu mai le ulo e tasi, ae aai fiafia. E faapena ona fai mea fiafia uma tagata. E a le taimi lenei, ua le o toe maua le mafutaga lena. Ae o le mea la ua tupu, e tasi le uso, tuagane nonofo faatasi, a ua matua leaga ai fua le isi fanau i le isi, ae tasi le fale la e nonofo ai. A le o le isi fanau e fai le meaai, a le faia e le isi ni mea lelei, ua tupu lava. Le galuega la lena, o lea e taumafai ai le tatou polokalame, leaga e i ai tala fai mai, ia talanoa soo i nei mea o agaga leaga ma mea galuega a temoni. No. E le o ni upu e fai ai, o le mea moni lava, ua leva ona i totonu o le upu a le Atua. O le faamaoniga, leaga o lea tatou te vaai ai i mea ia e tutupu. Amene. O le, o le galuega la lena a le folafola le Talalelei, e le gata mo maua, a o le tele o auauna a le Atua o lo o au ma agai mai i totonu o le tatou TV, e le gata i Niu Sila nei, Samoa ma le lalolagi atoa, o lenei lava e lauga ai lenei mea, o le, o le agaga o le a, o le agaga. Faafetai foi i le Susuga i le Faifeau Samoa ia Laukeni ma le Ekalesia ma nisi o tatou galuega i Samoa, ta te vaai atu ma le loto faafetai i le Atua ma le tatalo ia matuā faaaogaina e le Atua ana auauna ma i latou ua faameaalofaina e faia le galuega faasaoloto lea i o tatou tagata. Amen. Amen. O le tasi lea mea Samoa e te maitauina, o le mea lea o le fua, e sau ai e fanau mai ai le loto leaga, le loto, o le loto ita, le loto le lelei, muimui ma le taufaleaga, sau mai totonu, e fanau mai totonu o le agaga lea e tasi. Leaga lea na tupu le mea lea i totonu, mea foi lea o le tagata e maua le fua e le i faapena ona le nofo lelei i totonu o le aiga, e le nofo lelei, fealuai atu, fealuai mai. Alu atu e oo nai tamaiti si fanau ua le mafai ona talanoa lelei ai. A nofo foi pei na nofo foi pei o le tagata foi lele o la e fealuai ma se pei o le tagata e o la e ma'i foi lele e i ai se afaina o lona tino faataitaiga pe o se tagata e i ai se fula foi lele i le gaoi o le tiga e faapena tau faamatala e le nofo lelei. Tuluga alu fafo alu totonu taamilo ifo o taamilo atu. O le a le mea ua tupu? Ua faagaioi uma e le fua lona, lona system atoa. Ua pogisa atoa, ua matua twist atoa faapena ona brainwash e le tiapolo lona mafaufau atoa lea. Tasi lava le mea lea e i ai, o le fua loa le mea o le a fai ana ia. Ua sau ai le loto leaga o mea uma, o le magagaia o mea uma ua tapena e le aiga, o mea tausami ma mea lelei, ua le lelei. Aisea? Leaga ia o le mea ua oo i ai, le mafuaaga ma le tulaga Samoa ma le atunuu pele i lenei afiafi, o le uiga lea ala ai na naunau le Atua i Lana upu e toe momoli atili, ina ia tilotilo tatou aua ne i fai faataaloga o vai i le tele o taimi e tausua ma fai ai upu faapena. Leaga e le o se, e le o se gagana tautala, o le, o le, o le agaga leaga le mea lea e talanoa ai. O lo o faapena ona galue mai le agaga leaga na te faatinoa. E taua tele le ia te tatou le faatinoina o le tatou galuega taofi. Faatino tatou galulue faatasi ina ia mafai ona vaoia le gaioi mai o le lalolagi lea. Ae faalogo le tala a le Tusi Paia, pei ona fai mai le tala a le Tusi e Faataoto latou ia, e leai lava se mea e toe tali ai le tama lea. O le tu atu lava e fai le faalavelave ma faauma loa. Aisea? Ae le o i ai se faamaoniga. E le o i ai se mea o faapena ona faamaonia o le tagata lea faapea, faapea ma faapea e tele. O le afaina lena i le mea lenei o le fua. Le isi mea e te tilotilo ai, pe a e te vaai nei i totonu, pe a aumai foi i totonu o tatou ha, sauniga po o a mea e fai. Amen. Amen. Sauniga po o polokalame lolotu, polokalame, Hallelujah. Amen. E oo mo le tagata fua, e oo ia te oe le loto fua ma, ma uiga ia. Po o le a le matagofie o keuga e fai, e tilotilo ai e fai mai, umm, e ke vaai foi po o ai e, ia. So le paoo mai se vai muliumi e se tagata manaia keuga la e sau o lana tapenaga mo le Atua e mafuta i le Atua. A o lona loto fai mai, Kiga kaliga i se vai kala. Ua le amata mai i luga fai o le matagofie o teuga o laei mea uma e uma lelei aga e faia. Sa maua ai lou atunuu pele o lea tatou talanoa e tatau ona tatou faia le faiga saisai le agaga leaga lea ma ave i fafo. Leaga ua oo i totonu o lotu ma polokalame a le Ekalesia ma mea uma ua oo mai lava le mea lea. Haleluia, a omai faatasi le fanau a le Atua e enjoy mea uma ma fiafia, aisea? O le fanau saoloto. Ae ke vaai a sau le tagata o lo o i ai le agaga lea, lea tatou te talanoa ai, o ona uiga vaaia na. Po o le a le manaia o mea uma e savali mai loa se isi ma se agapule, tasi matagofie se ofu manaia o se vai umi pao mai savali mai oi fai mai e e ke loa i se no vai nei ia o ai lai ku o le i le i le bank le aitalafu. E ku le pule Kigaga le sao, kigaga le faamaonia. A o fea mea sau ai? Leaga la i totonu le agaga o le jealousy. Na te faaleagaina le manaia o le mafutaga. Na te faaseseina o tatou mafaufau. Na te aumaia ni manatu faiaina. Na te tatalaina i tatou le vaai maualalo. Ona tupu ai lea ia te i tatou. Le alofaiga lea e vaai i le tagata lea fai mai e leai se mea ua e valea. O upu a ia Samoa tulou le gagana. A tilotilo le tagata lea fai mai, le mea e vei a fai matou, ke loa matou vasega, ke loa e, o lana tulaga o le ulivaa. O ia e ulia le vaa o le matou auvasega. Ae vaai e isi, ke le loko fe, ua vaai lagona. Tilotilo Samoa i le mea e ao ona tatou taofiofi. E faatalamalie lenei afiafi, ae o le, o le ai kupu. Tele le fai. Ua i tupu i totonu o Ekalesia o mea e fai o Samoa, o faapotopotoga foi na e, o faapoipoga, o aso fanau. E, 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 e i ai le lagona lea. Te iloa la, na alu lea o lena tagata ia o la e manaia, o ana teuga, na alu ai ana tupe, o la e keu faaaulelei na ia ia aua o Niu Sila lenei. Ae pologa ai fua loka loko. E pologa ai fua lou mafaufau. E pologa na e alu lea, moe faalelei lena tina, lena tagata, ae ua leai sou filemu, matuai vau lou loko. Ke loa galuega na le tama lea e fai, e ke moe, fai o le vau o lou loko, a o le le moe o lou mafaufau. Aisea? Faiga le fua ma le loto leaga. Leaga o le loto leaga e fanau mai ai i le strong man lea, o le, o le fua. Lea la ua alu tagata ua moe, ae manaia ia pe a e vaai, ke kilokilo aku, fai le, ke ia ua oso age le lagona, jealousy, a, mai ia mai, ma sau nei ia i Samoa na nofo nei i Samoa, e le ofu ni ofu faapela, a la ua sau Niu Sila. O le fesili, o le a le pisinisi, tulou, o le a le tatou pisinisi ai? Amene. Ae o le manaia e tilotilo aku, oe lea, leaga O le tala a le Tusi Paia, A fiafia lou loto, o le ola lea o le tino. Amene. Nga le fiafia ai fua lea, leaga e te pala fua o. Amene. Nga e sau foi o le Aso Sa, e sau ma le ga amoga, lauga mai le faifeau, lea ua manaia le praise and worship, manaia le lauga o le upu a le Atua, a lea ua e tilotilo lava i le tagata lea, tilotilo leaga e toe alu i le fale, ma amoamo lava lenei fua. Ia nga alu atu loa laia, a le lelei la le meaai lea e fai mai, pe faaletonu mai tamaiti, ia, o i ga loa la ua pasae ai loa i totonu o le fale. Aisea? Matua amo lava le fua lea. A la ua saoloto le tagata, a o le manaia, Savali mai le tagata ma ona keuga, se vae muli umi, galueaga ia tupe, o ko te manaia, e te fai atu le tala, fai mai le tala a le Tusi Paia, e te fai atu le tala e atiae ai le lotu. Amen. E te fai atu le tala, o ko se, o ko sou aulelei, manaia o au sitaili, viia le Atua. O ko se manaia, ke loa, e le gata e faamanuia le loto o le la tagata, Ae kilokilo le Atua i lou loto, o ka manaia ia o le tala a lou afafine la e fai. E te fiafia foi, ae a e fai atu, te i au ua oso le manatu lea, ae uma le loi le lotu o e nofo ma le amo o le pologa lea. Lea te ta amo o le pologa, o le pologa le mea lena. Ua, ua e alu loa, e le gata o le fuā lea ua e amoa, Bondage, the spirit of bondage. Ua, ua amo fua e oe lou, lou tauau le pisinisi a oe ia, ma lona aulelei, ma ana foliga, ma ana style e iloa ai ia. Alu oe e fai ni au oe style faapena. Ma fai ni au sevae muliuli fogafalelua e, aua ne i pau ai, tulou. E pei o le taua lena e faatalasua ma faatalamalie, a laga o lea e tupu. Even in churches, it is happen. O lea e tupu. A e sauni e ke alu i le lotu, aua ke tapena na o lou alu i se aso fanau, po o se faaipoipoga, po o se mea e valaaulia, ia sili atu lau tapenaga, o lea la e alu e ke vivii i lou Atua. Amen. Your appearance i luma o lou Atua. Faatali mai le Atua, po o le a se sau a lou afafine, po o le a se sau a lou atalii. Pau lava lea o le mea e faatali, e le atu ia latou lea o se sa, o lea la e sau e ave le viiga with your appearance, o ou foliga aulelei, o ou lavalava aulelei, matuai e fuli e ke faaaulelei, leaga lea la e alu ke lua feiloai ma lou Atua. Aleluia. Amen. Leaga fai mai le lauga a Iesu o lo o i totonu o le Mataio na fai mai, Amuia e loto mama, auā latou te iloa atu le Atua. Mafuaaga i se a? Kilia o tatou tagata. Kilia. A pei ona ou fai atu, lea ua oo i totonu o le lotu le galuega leaga o le mea lea. Galuega lea e tatau ona tatou toe ave i ai le tatou tilotilo totoa Samoa aemaise le aufaigaluega, latou o faapena ona galulue i totonu o feau ma le galuega a le Atua. Leaga e i ai lava taimi e faapena ona sofa mai ai, sosofa ai e le galuega lea, le filemu o le Atua ma le manuia o le Atua i o tatou tagata. Lea e tatau lava ona tatou faia. Mea foi lena lea na faataua le tapenaga a le tagata ae te le i alu i le lotu, tapena lou tagata i le vaiaso. Le Atua aua ne i oo e tau se lagona faapena. Ou te tautala i lou loto, sa oe na e faapena na e faia se manatu leaga. Sa foi aua ne i ai tama i ai se mea na faaletonu i lenei aso, ou te tatalo atu e tapuni mai se avanoa o lou loto aua ne i sao ai le galuega a le fili. E te alu fiafia i se kilini lou mafaufau, kilia mea uma. Le uiga lena lea e talanoa le aposetolo, oi le afioga a le Atua i le tusi lea Mataio, ina ia tatou galulue saisai, o le a? Faamamaina o tatou tagata i le upu a le Atua. O lo tatou galulue aveese i fafo mea ia, ina ia aua ne i tele. E maua le tatou, e faigofie, aua o le tali o le mea lenei, e mafai ona fai pe afai e tatou te galulue faatasi i le upu a le Atua. O ai lava se isi e mafai, aua ne i tuua le avanoa e faapena ona talasua ai, a ia fai le galuega a le Atua, o le tatou faasoa faatasi. Leaga o lea tatou faalogo i le upu a le Atua, e leai se mea matua le faasaoina e le tagata ita le fuā le mea nei. Leaga o le fuā e fanau mai le ita, fanau mai ai le loto leaga, e fanau mai ia le, ia le loto eleelea ma le, fui, ma le muimui, a, e sau uma i totonu, e fanau mai totonu o le mea leaga, le agaga leaga lea. A e tago la e saisai le agaga o le fuā ma aveese, ma faatonu le agaga o le fuā lea e aveese mai. O lau vaai, e le gata o lona mafaufau atoa, mea foi na e sau tagata, e saofai mai, te lua talanoa, na o le, na le saofai lava pea le asitea. O le tagata ua faapena ona taofi mamau i le agaga o le ita, fuā. I lai totonu ia te ia e manao e taui le mea lea, la e te talanoa atu le upu a le Atua, a o maka latou ia, matua ua faa, ua faapupula, tailo foi i sugu tetele ia ma te fesagai pe tutusa ma le malosi e pupula o le tagata i le taimi e te talanoa i ai. Ae po o le a lena pupula, a oo le taimi e sau ai le mamalu o le Atua, e leai lava se na pupula malosi. E, e, e iu lava i le tagi ma le faamaualalo. Aisea? A o le taua, ua toso mai fafo le, le agaga leaga lena. Ua faapena ona faasaoloto mai le tagata mai le mea lena. Maua ai lea o le filemu o le tagata. Leaga e fai mai tala e tusa faatau e toa, o le loto fiafia o le vailaau o le. E faanoanoa loa lou loto, e tele lona afaina, e sao mai totonu mea ia, ma palu ai oe pei o le paluga o le falaoamata. Ma mix faatasi lou mafaufau ua le iloa po o le a. Lea pei ona ou fai atu, nai faitaitaiga na, ae le o se mea moi, na o ni faitaitaiga. Se sau si fefine e fiafia ma aga mai le galuega, a po o ai foi se, se faikakala ua ulu atu i lou fale, fai atu, e na vaai i lou toalua i le aoauli la e lunch ma le isi, ai lava nisi o le ofisa, a lou faapea lava o e le tioa, a ou vaai ua valivali ifo mea ia, ua faapena ona sui atu na mea. Ae e te le iloa, o lo o faapena ona teu si fefine mo oe, ma faamatagofie lona tagata leaga la e i luga o lana agreement lona tagata, ina ia manaia le auaunaga ma matagofie le lua aiga. Aua e, o le a le mea sili ia oe? O lou vaai atu e usu mai le Iesu ou faletua e faigaluega ma le ulu leveleve. Amen. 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 E sau ma ni foliga le manuia. Leai. O le teuga o le tagata faamatagofie leaga te viia le Atua, a o lana faasinomaga ina ia matagofie pea le luma. Ae ua ne i aveseseina e tatou. E oo foi nai tinā o lo o faapena ona valivali i fuasiga nai o latou ao, ua ne i e palaina o latou teuga matagofie. Ioe, faamatagofie ifo faapena ona filifili, aua o mea lava nei lea e tutupu. Na i ai lea o le manatu faapena, na le malolo loa lea o tatou faapea, ou te iloa ai lava le mea lea. A. Ia, a lea ua talanoa le polokalame lenei po tau atu ia te oe, o le tali ia o Iesu le tali i le mana o le Atua e mafai. O le a fesili mai fai tau atu ia te oe, e mafai e le mana o le Atua ona aveese mai le agaga leaga lea, pe afai e tatala lou loto i le Atua, po o ai lava fai mai o lo o faapena nei, e mafai e le Atua ona faasaoloto oe. I le upu ma le mana o le Atua. Fai mai le Tusi a Faataoto le 14, a le fuaiupu 30, O le loto lelei, o le ola lea o le tino, a o le mataua, o le mea e pala ai ivi. Ua tatou faalogo i ai. E matagofie na aua latou e aumai le tala lelei o lo o i ai le loto mama. E matagofie na aua latou o lo o faapena, afai foi ua tupu se mea, Afai foi e tupu se nā mea i totonu o le lua mafutaga i lenei afiafi, fai mai le tala a le Tusi Paia, E leai se mea sili i le loto faamagalo mai te taelo o le loto, ke loa oe, a oo ona e tatala lou loto faamagalo, ua galo uma mea uma. E te le toe manatua se mea. Amen. Ona o lea, tapena e le Atua le auala lelei e na te fasiotia ai, e fasiotia le loto faamagalo mea uma na tutupu i le mea tau o le fuaha. E le mafai ai na toe olaola i luga le mea na, i le Afioga a le Atua, ina ua faaleaoga mai ai ina, lena gaioiga leaga ma faaleagaina ai le, le tagata lelei na tuu totonu ia te oe e le alofa tunoa o le Atua, na te faaleagaina, ona ai, O le agaga o le fuana. Ae a oo na tupu le loto faamagalo, ma tatou tuu atu tatou tagata i le Atua, sau le Atua fa, faapena na faia le galuega o le tatou Alii e faasaoloto tatou, tatala i ai lou loto. A o i ai foi lenei afiafi o i ai se mafatiaga faapena, o le upu o le Atua o lo o faapena na momoli atu. Fai mai Iesu, Sau ia te au oe na tigaina, sau e mai lau avega, avatu lau amo ia te oe. Leaga e mama, e leai se mea o faapena na faalavelaveina ai. Praise the Lord. Jealousy spirit, it's all from the heart. E mafua uma mai a o le loko. E alai nga mafua le agaga lea o le fuā. E mafua mai o le lagona leaga lea ua sau i totonu o le loto. Ae lea ua faitau atu le tala a Faataoto fai mai, o le loto lelei, o le ola lea o le tino. Amene. Ia lea la faitau. A o le matau'a, o le mea e pala ai ivi. E ese le sao o le upu a le Atua. Ae a matau'a loa le loto, le a le uiga o le upu matau'a? O le matau'a, ua leaga le loto. Ua le lelei le loto, a o i e mafua mai ai le agaga lea o le fuā. Leaga foi a lelei lava lou loto e leai se mea la alai e pala fua lea tagata. E leai se mea la afaina ai fua lou oe siomaga, aemaise lava o oe ma au. Leaga e le afaina ou, e kigaina lava ka ita le le mafua ai. E kigaina ka ita, ae saoloto le tagata le la. Amene. Fai mai lea o le faamanatu o Faataoto, o le loto lelei, o le ola lea o le tino. Le a le mea e ala ai ona ola le tino? Pe a lelei le loto. Amene. Ke iloa oe, e te lagona, e te silafia ma ou iloa, a lelei lava lou loto, everything's alright. E lelei lou aso, e ke vaai aku foi, o le a le mea e faaletonu, e lelei mea uma. Why? Leaga e lelei lou loto. Amene. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, Amuia e loto mamā. O le faaamuia lena a Iesu, Amuia e loto mamā. Lona uiga, siaki lava i aso uma. This is our daily life every day. I aso uma. Leaga e ola, o le ola le mea. Amene. A fai mai e kala whataoto, o le loto lelei, o le ola lea o le tino. So, o le a le mea leiga ola le tino? Leaga e lelei le loto. Ae a mataua, ua leaga ivi. O le a le mea leiga mama'i tagata? E sue mai e le fomai o le cancer o le a lea? Kasi lea mea le kakia. Kakia. O le loto. Matau o le loto. It's all from the heart. O mea uma e fall back i le loto. A o ai na ke faaleleia? Le Atua, le managa o le Atua. E le sau se isi e fai. O a'u lava e faia, o oe lava e faia. Your decision ma lau filifiliga, e ka ke kaukino ai. Amene. Praise the Lord. O le, o le, o le vaega tonu lava foi lena na ala ai na ave e le Atua le faataitaiga ia Mose i le faiga, ma le soviga o le faafitauli ma le sokiga o le faafitauli lea, ina ia mafai e le tagata ona ave le mea ua tupu, pe tupu pe le tupu, ina ia fai le taulaga. Le taimi nei, tatou te le o toe fai se taulaga. O lou sau e ave lou loto i le Atua, faapena ona faataunuu pea le galuega. E ui ina sui faiga e le o toe fai se taulaga, o lea lava e faataunuu le polokalame a le Atua. E tatalo ma faapena ona aveese mai le tagata i lona loto faamaualalo, ina ia aveesea le galuega lea ma faata, ma faaleaogaina le mana lea. Mea la fai mai tala a le aposetolo ia o Paulo i le tusi a Timote mataupu 2 faapea mataupu e 3, 17 fai mai, Ina ia atoatoa ona lelei le tagata o le Atua, saunia mo mea lelei uma. Ina ia tapena i tatou e tali atu i faafitauli ia pe a oo mai, faigofie ona tatou tali atu i mea lelei. Pei ona talanoa le tina, o le tele ia o ma'i cancer, le isi lea cause o le faafitauli, o le loto le faamagalo. Ae mai luga o se mea na tutupu po o fia sefulu tausaga talu ona tupu. Aisea? Le loto lena e tatau ona matua galue aga i ai ina ia aveese mai. Lea fai mai le tala Tusi Paia, o le iuga o le oti. E iu ai le oti, aisea? Ua le mafai ona e tautala, ua le mafai na tatala lou loto, ua le mafai ona e faasoa. O le a e faasoa foi, e ave ai le avea uma ia i le Atua. Ae ave lou loto ma lou talitonuga, tuu i le Atua mea uma, na te faasaoloto. Vaoia tatou mai ia faamai, cancer ma mea ia. Vaoia tatou mai le tupu o vevesi ma oti tagata. Vaoia tatou ma le o falepuipui, maimau le soifua ma le olaga, lusi nai fanau, afaina loto ona o le faafitauli lenei. A o le tali fai mai Iesu, Outou uma o e tigaina, mafatia i so o se toaiga avega, mafatiaga uma, ave i le Atua. Tali filemu. Fai mai tala mataupu e 12. E ao ona saisaia le agaga lea. Taofi ma matua faamutaina. Amen. O le mea lona lua, e tele na ua nisi mea, a o le mea lona lua, o lo o tatou talanoa ai i le po nei, o le agaga o le pepelo. Le i le lua lua nofoaiga tupu, a o lona mataupu e 18 fuaiupu e 22. Tasi lea agaga pito sili ona o ia ka'u loa le tama lea, tama lea matuai laualuga ai, lau silafia, lau iloa. Tele mea o lo o faapena ona faigaluega mai ai le agaga lea. Tele mea o lo o faapena ona matuai tototetele ai le galue mai o le tama lea. Tupu i totonu o Ekalesia, tupu i totonu o faalapotopotoga, tupu i totonu o aiga, tupu i totonu o faapena le siosiomaga. O lea lava e ulufale ai le alii lea. Ae a tatou tilotilo totoa i ai, ua tatau ona tatou poloka. Faitau tusi. O lenei faauta, ua tuuina e Ieova le agaga pepelo i gutu o au perofeta nei, ma ua fetalai mai e Ieova, ia oo le leaga ia te oe. Gaga o le pepelo. Lea la e oo mai le taimi nei, o lo o galue le agaga pepelo lea. O le agaga lava lea o lo o faapena ona sau ai i le taimi lenei. Amen. Ae tatau ona tatou tilotilo i ai. Amen. E tatau ona tatou galulue i ai. E faia le galuega e taumafai faapena ona tatou. Haleluia! Lea la a faamalau e le tina le lisi tele lea, e tele naua le lisi, o lo o faapena ona talanoa i ai, e faamalamalama atu ia tatou Samoa aemaise lenei po le polokalame, ina ia tatou tilotilo. Pei ona ou fai atu, o le agaga faigofie ia lea na e faafea i lou maota ma lou olaga. O le agaga lea pito sili ona faigofie na e tago e faapena ona e welcome ma e faapea atu ia ulufale maia i so o se taimi aisea. O le agaga e osofia i so o se lagona ma so o se taimi. Ae o le agaga e tatau ona tatou galulue poloka, taofi, e le tatau ona tatou faatinoa. Amen. O lalo mai o le upu lea lying spirit, o lo o i ai vaega taitasi ia o vaega o agaga laiti ia o lea e galulue ai. Amene. Pei o le demons, adultery, homosexuality, curses, profanity, vanity, ia, a faa-Samoaina o le mulilua, faasotoma, faitaaga, faatauatane, tanetane, tuinanauleaga, o upu faifai, perversion, whoredom, o le lust, fornication, infirmity, sau ai loa le infirmity lea o le cancer, le agaga o le mai. Lea la sau ai loa i ina, o le. Profanity, profane tongue, mafua mai i upu leaga i sau le lau taukala ai tagata. Amene. False vision, lying spirit, prince divination, religious devil, witchcraft, mea pepelo a faakaulaiku, condemn you, judge hopper, looking for perfect body, esteem themselves higher than others. They are looking for the church that preaches their message, isolate themselves, start their own church. They want to show up, sing loud, accuse you, oppose you. Yeah. Amene. Ua e faalogologo mai Samoa i le lisi lea e tau avatu i le po lenei. E fai lava sina ogaoga. Pei ona ou fai atu, faigofie ona faaulufale ae faigata ona e faamavae ai. Faigofie ona e tago e aumai i totonu ma e talanoa ai, ae faigata ia ona e tago e aveese. Ua pei o se gagana fiafia e to'a i ai isi, a o lea ua e faalogologo mai i le lisi lea ua avatu, e fai lava sina tele o mea o lo o faapena ona galue mai ai. O lea e tele ina faaaoga e tele o tagata. O le isi tagata ua matuai faapena ona affiliate lona olaga atoa i le mea lea. Ua malie lava lona loto e faapena ona tautino e i le mea lea, ae pepelo le mea lea e fai. E le o sao. E le o lelei le, e le o le, e le o sao na ia tautala i, o la e tautala pepelo. O le matua ogaoga foi a le galue o lea, lea galuega. O le agaga lea e tatau Samoa aemaise totonu o tatou fanau ma tatou ekalesia o aiga o e oo ai i tamaiti ua amata mai ae talanoa i tamaiti fai mai oi te le iloa se mea. Matua e ou le iloa lava. Ae fai atu i ai fai mai se a lea maua tala o ia na faia mai le mea lea faia mai o fai mai o. O fea mea fanau mai ai? Fanau mai leaga o tamaiti o le pueaka lea i totonu o tatou aiga. O mea tatou te faia, e faapena ona faasoasoa, e fanau mai luga ia tatou mea ia. Lea ua e faalogo mai le po le lisi lea, ma le isi anoano o le lisi lea le i avatua, e matuai ogaoga ai le galuega lenei. E tele ai lona faapena na faamatalaina, ina ia tatou tilotilo i ai, e peiseai o se tala malie tele o taimi, ae o le ogaoga ia o le Kelo e, o taimi uma tatou te talanoa ai, faapea lona lima, e pakipaki a ia i taimi uma. Taimi uma e le misi le pakipaki, aisea? Leaga la e siitia e tatou lana galuega la e fai. O le a le uiga o le tala? O le tele o taimi tatou te fai ai tala pepelo ma tala le sao, e pakipaki a ona lima faapea, e, o la e viia lava. O tatou tala e fai e faamanatu ai, e oo lava i le au kerisiano. E oo ia tatou le au uso kerisiano, o lo o faapena ona faamanatu pea le mea nei, ia aua ne i faatiatia ina ia tatou galulue e taofi mai mea ia, e saisai le agaga leaga lea ma aveese mai totonu ia te tatou. Tautala lea mai totonu. Fai mai le tala a Iesu, fai mai, O le upu moni na te faasaolotoina ai tatou. A o le Kalatia 5 fai mai, Outou tumau i le saolotoga faasaoloto mai tatou. Aua ne i o tatou toe aapa i le mea lea. Mea lea, tasi le mea, o le a? Aapa atu i le pepelo e tali ai ia ni fesili ma ni mea. Ua pei o le talita lea i le tele o taimi. Amen. Amen. Praise the Lord. O le isi lava mea vaega o le tama lea o le pepelo, lea e i ai tatou faataulai. Oh. galuega faakaulaiku ka ko Fo Samoa, palupalu mai le makalafi, palupalu mai le le a foi nei fuefuesaiga, fuefuesiga. O lea e matua pelogia ia tatou. Aleluia. O le tele o tagata Samoa, lea ua o le tuugamau, faiga tama ia. O lea lava e o i le lotu ma malamalama i le finagalo o le Atua, e o atu foi lauga mai le faifeau, faamalamalama mai i le faaolataga ma le mana o le toto o Iesu e malolo ai. Ae na ona mama'i lava, tau fetuli i Savaii, tulou, tau fetuli i fea le mamao. Po o le a le mamao e o ai ai. Aisea? Kua pelogia ai tele o. Ae le iloa ai, ae matuai tele o galuega nei, lea e i ai le lisi lea, o le matua talapepelo lava. A. E i ai foi ma'i o tatou tamaiti, tamaiti laiti, a koli le niu aua nei pau, faasa le a, faaave, aua le alu toatasi i le po, aua nei fealuai toatasi ka le fafine tele le manava. O mea uma nei, they all from lying spirit, le agaga o le pepelo. Amene. Amen. Te avea sina ou tala laitiiti i le mea, le agaga lea. O le taimi a ou galue, po ua faapena ona faaaoga ou agaga leaga i le taimi. O le, o le, o le, o le agaga lea, tai pei lava se tagata. O tusa o le tagata lava lona foliga mai. A o le maualuga la, e fai sina maualuga tele lona. E mai lava, mai lava i lona ulu, ke, ke iloa pe a faatusa pe se sau ai, fai lava sina umi o lona tupu ae. A o lona tino atoa, tulou lava Samoa i le gagana, e tai pei se ilo, pe ni ilo foi ia e fekolofi i le tino. Fegaoiai, ki, kilo atu pe fataiga la o, o, o fulufulu o lota lima, tulou. E, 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 e te le vaaia ni mea faapena i le, i le tino, a pei ni, ua, ua, pei ni ilo mea ia e feoai solo i le tino atoa, mai ia le ulu alu ifo i lona tino, faasolo e tau i lalo vai, e fegasoloai ai mea ia. A o le agaga lena o le pepelo, a o mea na, e o lo o mea ia e faapena, na o solo i tagata o lana galuega, kofu atu i lea, kofu atu i lea, kofu atu i lea, toe o mai, toe kofu atu i lea. O le mea la i totonu o lea e fia talanoa, o le mea la i totonu o lea e feoai ma mea ia, pei se sua foi lele, na le kofu ai kou gaoga koe sau koe, koe, koe fit atu, koe fit atu mai koga le tino ga, ia koe ao faapena na, na avatu lea tagata. Lea la e le o loa i tagata, o, o lea na le kofu ai kokoga kama e sasaa i kogu i le tino. Lea la e ia mafua ona tautala mai, tautala mai i gagana o tagata, tautala mai i le pepelo. Leaga le galuega pei ona ou fai atu, e ke vaai i le ulu ke tilotilo mai le tino atoa e tau le iloa se, e oo i ona na o maka e te tilotilo ai, a o le tino atoa e faapena. Tai foliga faapena o, o se, o se, o se ilo foi lele e faapena ona fegaoiai i le tino atoa. A o le mea la lena e fai e ni e ka vaai atu pei o le emo o le o le maka le feemo soo ai, a la ua lele atu kofu atu o i tagata. Maulu tonu tino tagata toe omai. O le sua la e ke vaai ai tonu le mea lena, na le kofu i tonu sau gaogao toe alu i tonu o le tino lea fit mai ai, ia toe avatu faasolo faapena. A o le galuega e 24 fitu aso i le vaiaso e fealuai ai le mea lea na te faatinoa aso uma aso uma aso uma. Lea la e le o loa tatou, lea e te tautala mai ai, e tautala mai matua paaa a tatou tala. E le manuia upu e tautala mai ai. O le pepelo, a e faua le pepelo, e matuai faapena ona liliu ai lava le palagi e alu atu. Po o le a le fai mai e le vaai, po o ai e te tago le fau le pepelo, e liliu ai lava le loto o le tagata. Sorry. O le matua faatonuina. O le matua faateleina, lea la e fai magagao, fai mai o le atalii o lou pepelo, lou pepelo, o pepelo oe ke mativa. Ua e faanoʻo e, pe ua faakalakausua, ae pei ona fai atu, ae atili ai na patipati le agaga lea. I aso uma, aisea? O lea e siitia e tagata uma lana tulaga galue lea, lana galuega la e fai. O le taimi e te pepelo ai, e te vaai i luga patipati, o au lea ua aumai ai le viiga, o au lea ua aumai ai le faaeaea, o au lea, aisea? O lea e talanoa tagata e pepelo mea la e fai. Tele na ua fāulaʻi le, le gasu ma le tele o mea faapena na tuuaiga pepelo tatou, fai atu le mea pepelo, fafa atu le isi pepelo i luga o le isi pepelo, fau ae pepelo i luga o le isi pepelo. O le agaga le manuia, o le agaga leaga. E le o se gagana tautala Samoa, o le agaga leaga le mea lea e galue. Afai la lea ua e faalogo mai o lea e tau faamatala ua faapena ona tau faamalamalama atu le uiga o le galuega lea e fai, o le kemoni le mea matua maualuga a o lona tino e faapena a faapea o lea e uluulu i totonu i. Fai mai le tala a le Tusi Paia, Ke loe, e i le isi nuu o Samoa e te le taua atua. O lo o faapena ona tele ai le galuega a le fefine e tau faasese ma pepelo ai. Ua faatau e tagata taavale, ua ave e tagata meaalofa, ua ave ai e tagata ia mea ua totogi pasese e sau ai ma toe fealuai atu ai. Aisea? Ona o le agaga pepelo lea ua faapena ona ia faatinoa, suia ai mafaufau o tagata, brainwash ai e ma le mafaufau o tagata e faatino le mea lea. E uma ifoga, ua mativa. Ua the end aga lea. Sese atoa ai, koe fa, koe aapa ifo, ae ua matua lea ua fealuai i le taavale. Vaai mai A o fea mafua mai ai? Sau i le tama lea. A o lea ua e faalogo mai Samoa. Amen. Vaai mai o le tagata pepelo ae sau, ke vaai ai. Ke vaai a pupula o maka latou e toeitiiti fetoai. Ae ai aga fai e, e aga faapea se mea e mafai ona fetoai, uiga taimi uma lava e paia lou maka tulou. Aisea? E fetamoea'i i tele o taimi. E le mau lelei. O le faatinoga o le agaga o le pepelo ma le faamatala, ke vaai o maka, fai o le o maka a o, o, o fofoga latou ia e le, e le ma, e le maua. Tailo le lau suisui a le sega pe tutusa ma le alu o le, o le fofoga o le tagata pe a o le taimi e tago ai. O le agaga pepelo le mea lea e talanoa ai. Matua ia afaina ai le siosiomaga. Tele ai foi mea e tutupu. Gaioi ma le tama le pei foi tatala e le Atua aisea? Na tuu e le Atua le faaiuga i mea aga perofeta pepelo na latou o faasese Isaraelu. Ua tautatala i mea pepelo, ua leai se mea i totonu o latou. Haleluia, le agaga o le pepelo. Amen. Lea la foi ua oo le taimi nei, tatou te tilotilo i ai, tatau ona matua. Amen. Amen. Vaai a sau le lomatua fai mai, lea ua fai mai le tama ua fia sefulu ona maliu si toeaina, fai mai, la e fai mai le toeaina e te toe foi atu i Samoa. Faatau lou fale, faatau lau taavale, alu i Samoa. Le a le mea le toe Samoa ai ma le atunuu pele, e le toe gagaga mai e i latou i Tugamau, o lo o faatali le aso e tulai mai. A o ai lea e faia le mea lea? O le agaga pepelo, o le agaga o le kemoni lea e faaaoga tatou o lo o matutua ma latou o lo o faia fofo ma latou faapena ona faatautatala temoni ma fai mai ai tatala pepelo ai ma tatou tuua ai tele o mea ma faamativaina ai ma tele ai mea ua toe gaogaosa i le soifuaga. Ona ua, ua tuu i ai lau faatuatuaga, a le talanoa le polokalame, saisai le agaga leaga lea. Tatou te manumalo ai. Tatou te manumaloina ai le mea lena. Amen. E mafai ai tatou ona tatou manumaloina le mea lena. Amen. So manatu. Viia le Alii. E manaia le tatou faasoa pea i lenei afiafi. Ae ona o le ogaoga o agaga nei o lo o faapena ona aafia ai o tatou tagata, pei foi ona tau faamatala atu, ua oo ai meatotino i sui aiga, ia ua o tagata fai ai latou pelefekaga ma valoaga ma pepelo i ai, ua fai mai le Atua e a, ua fai mai le Atua e a. Ia tatou faaekeeke ai a i tagata nei, faaekeeke a, leaga o lea e matuai use e Satani tagata ia, leaga ua le iloga se e, se mea e, e osofai mai e le fili e faaaoga tagata, leaga e le mafai ona tatou iloa atu ia le agaga leaga, a o lea e sau o tagata le, le, le mea pito sili ona fiafia e faaaoga, leaga foi o lea e maua le contact lea i aso uma aso uma, e laina sau le, le agaga leaga e faaaoga le tagata, o lana point contact na i tagata o lea e feola pea. Lona uiga, we have to be aware of this, leaga o le mea moni lava lea e talanoa atu ai, o i ai le fafine lea e fealuai nei i Samoa i nisi o le alaalafaga, ia ua, o, o, o la ua fealuai i le taavale fou, ua sau i Niu Sila toe foi atu. Fai mai, fai mai le Atua e totogi lou pasese ou te O le mea leaga o le faaigoa, o le faaaogaina o le suafa o le Faaigoa le suafa o le Atua. A o le pepelo, le lying spirit. A e fai mai o ia o le tagata o le Atua, a le matuai affiliate i le agaga o le pepelo. Ua tele ituaiga agaga o lea ua matua saisaitia ai lenei tiga, talutalu ai, o lo o matuai tuu le avanoa e ia i le agaga leaga. E tatau foi ona tatou aware i ai. O le taimi lenei, ua le iloga se mea e sau ai le tiapolo e faaaoga mai so o se o i luga o le media, social media, o so o se tagata. Ae o tatou lea ua malamalama i le, i le, i le, le upu a le Atua, we have to be sensitive. Tatau ona tatou alert. Pei o le mea foi lena e sau le warning i luga o lau telefoni, we have to be alert, exactly the same. le ola faaleagaga. Tatau ona tatou sensitive i le taimi lenei i le mea e sao ma le mea e le sao, according to the word of God. Amen. E le iloa pe o lou vaiaso talu ai talu na hack a le lau page. Sau ai lea ua e faapena ona aumai ai faasalalauga mai lea ua e manumalo i le 70, 700 afe ma ona tupu. Talofa sa, pei ona ou fai atu, le isi lea mea leaga lea ua alu i luga, faaaoga e tele lau gaoi le pepelo lea faasese, kei nisi tagata ua sese ai. E faiga lea na avatu ai le faamaluluga i lea taimi. E leai e le o au na e ua e le fiafia mai ua ou faapea ua ou leai e le o au. Sau foi se tasi ananafi i se matou ekalesia ma matou mafuta sole se ua ke ua kau kolo telefoni sole ula ua taatia mai e ia i lau mea se faapea sole lou fiafia. Ae le o au, ua na faailoa atu. O le a le mea lea e talanoa ai? Ke le o le isi na mea la e fai agaga leaga i le taimi lea i tagata. O tagata ua aafia o latou olaga i le agaga pepelo lea, ke vaai i faiga o faaupuga. Vaai, vaai tilotilo i ai. Ke le iloa po o se Samoa po o se palagi, ae ke vaai i le faauiga, le faamatalaga na sau i lalo, matuai Samoa lelei o le, o le a le uiga o le mea lea e fai? Matua fa, a tago tama na e valivali le mea, matua eseefua ia. Ae tago atu i ai e susue faapea, e o le mea tano tago atu a ele ia ese le e leaga, e le se mea lelei. E tatala atu e matua ese lava le mea lea. E ke koe, e ke koe mapusea, mapu, mapuea, ae ua e kigaina i le mea lea. Ae ona o le agaga pepelo ua sufi ai le lalolagi, pei ona fai atu i se taimi, tatou te le mafai ona toe faalelei le lalolagi i le taimi nei. Leaga o lea e tupu tele, o le uma ona polomisi le Afioga i le Atua, e tupu tele le amio leaga. Lea ua sau i luga. A o le, o le vaega taua pei ona faa, faa, pei ona talanoa le tina, be alert, ia tatou mataala ai. E ina ia taofi e tatou mea uma, tatalo faaleaoga le galuega lena. Le galuega lena le agaga leaga o lo o fai. Pepelo mai, vili atu ua uma atu le polokalame ae vili atu fai mai na ua e manumalo e fia, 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 fia. Ae uma ifo ua gau atu ai. Aua ne i faaseseina i tatou leaga o le agaga pepelo. Praise God. Ea? Viia le Atua. Malie le tala a le tama. Aua ne i faapea e toe foi le lalolagi nei i se lelei. No. E le toe foi i se lelei. Leaga i totonu o le upu a le Atua, o i le guideline o tatou i le agai i le iuga. O lo o tatou i ai i le agai i le iuga o folafolaga a le Atua i ana galuega i luga o le fogaeleele lenei. O le aoga foi lena o le omai o auauna a le Atua i totonu o lenei TV, aemaise foi so o se social media i live na e faaaogaina atu ai le upu a le Atua. Ae o se toe fafagu foi mo tatou uma, leaga ua tatou i ai i aso mulimuli, ua tatou i ai i taimi faigata. Ne i faapea e toe faigofie le lalolagi lenei, e leai se faigofie, leaga o lea e taʻu, o lea e saunoa ai le Atua i totonu o Lana Afioga Paia, o tatou agai i le lalolagi e le toe faigofie. Ae o oe lea e tumau i le Atua, aua ne i maluelueina lou faatuatua. E pei ona fai atu i le taimi ua sola, pe luluina tatou, ae le lafotuina. Pe luluina, ae le faaatuatuvaleina. Aisea? Leaga o lea e mau lo tatou talitonuga, o lea e mau lou faatuatuaga i le Atua e toatasi, ma le tapenaga o tatou, o lea na o tatou aumau i le lalolagi lenei, a o lea e tapena tatou e toe foi le tatou faigamalaga. O le tatou lea tatou te i ai i le faigamalaga e toe foi. Na tatou omai i le lalolagi lenei, a o le tatou faamoemoe e tatou te toe foi i lo tatou Tama. Lona uiga, tapena o mea uma lenei e talanoa ai le upu a le Atua ma polokalame taitasi, o le tapenaga o tatou. O le tapenaga o oe ma au, ina ia tapena ma saunia i tatou i le taimi e valaau mai lou Tama, i lou taimi ma lou taimi, ia pe sau foi le siitiaga, tatou o faatasi i le malaga e toe foi. Amene. Ia, viia le Atua. Tatou o mai siui o le tatou polokalame. Mea mulimuli le fifine fia talanoa ai, agaga lava lea. Aleluia. O lo i ina le Isaia mataupu e 19 faipea 14. O le perversion spirit, po o le agaga faapiopio. O i o lo o ogaoga ai foi ni manuaga o nisi o aiga, nisi o nuu ma alaalafaga i tulaga lava nei i le agaga lea. O mea foi e fai e tagata, ma mea foi o lo o faapena ona latou faatinoina gagaga, o agaga nei e tolu lea e talanoa ai, e ogaoga tele le galuega o lo o latou faia, le aafiaga o le tatou siosiomaga. I le Isaia mataupu 19 14. Ua liligi atu e Ieova i totonu ia te ia le agaga e faapiopio ai, o lea ua latou faaseseina ai Aikupito i ana mea uma e fai, e faapei ona tautevateva o le tagata ona i lona puaʻiga. Aleluia. Tele sona aafiaga o le agaga nei pe a ona taimi. O le mea lea na fai e le Atua ina ua faapena ona faamaa le loto o Falao i le taimi na Mose ami le nuu. O le agaga faapiopio. Ae faatusa i ai fai mai pei o le ona ua toe foi ana puaʻiga tulou. O le uiga o le galuega lea o le agaga lea. O le agaga lea na te faaseseina uma le tele o mea, faapiopioina le mea amiotonu o lo o le tagata. Ae talanoa loa le, i le isu lea, talanoa i faamasinoga le tele o nai aiga Samoa o lo o oi ai. Nisi o aiga e ona fanua lea ua faapena ona nonofo ma le onosai ma le tiga ona o faapiopio. I le, i le Faataoto 14 fuaiupu e 2, Faataoto mataupu 14 fuaiupu e 2. O lo o savali i lana amiotonu le ua mata'u iā Ieova, ae faapiopio ona ala le ua inoino iā te ia. Amen. E manuia le tagata e faatuatua ma avea le Atua ma ona faatuatuaga. E manuia foi mea savali ai. Ae fai mai le faamatalaga e faapiopioina le mea e fai e le tagata amio leaga. E le sao, e le lelei, e fiu e taumafai. So se tagata e faapena ona soifua ma ola i ni mea le manuia, ma mea le lelei ma le soifuaga i le olaga lenei na te faaseseina se mea, fai mai e faapio, na te faapiopioina. Amen. E faapiopio. Ke loaʻa e kala tusi a le, a le, a le tusi a le Deuteronome le mataupu e 28. E malaia le na te faapiopioina le faamasinoga, ma le na te sii le tuaoi, ma le na te faapena na faasese le tauaso. Amene. O le tala lena a le Tusi Paia, o le tagata e ola le olaga faapiopio, e le tautala i le mea moni, e le tautala i le amiotonu, e le faia le mea sao, ae ola i le mea sese, na te faapiopio mea uma e faia, e leai se mea sao na te faia. E piopio a mea, a talanoa le piopio ae vaai loa ua mea ae piopio. E fiu le a koe i ngā faavasega e faavasega ai, e le toe maua le sao e taunga i a. Ona o le tele o le aafiaga o lea foi tulaga. A oo la taimi e oo ai le agaga leaga lea i totogi ia te oe, e leai se mea lelei e. Ae faalogo foi le tagata e aafia lona olaga i le agaga lea, e le tautala mai lava ia vai e, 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 e talanoa mai e le talanoa sao mai se mea. E ese lava auala e fai mai ai. Amen. Amen. Tele foi e lenei atunuu ma, ma, ma mafaufau a le taimi na matou mai ai i le lua, i le, i le, i le matou i nei le 94, 95, a, 95. 95 matou i nei. Na matou mai maua lau galuega, maua lau, lau, lau pepa faigaluega, le work visa. Mea uma lava, ua faigaluega, ave lea o matou pepa e fai i le tagata Samoa lea, ou te le taua atua lona suafa, silafia e le Atua. Ave lea e fai e aumai e le kamupani le pepa e fai ai au pepa faigaluega ma ua matou nonofo ai i le tausaga lena e 94, 95 agai i le 96. Ou te iloa oe, faigaluega fiafia, ou te usu i le vaveao. A o le mea ua tupu, ua fai mai lava, e afe le mea e avatu, ia ave lena afe. Lena taimi le magagai o galuega ma le tele, ou te le faigaluega se galuega se tasi i lena tausaga na matou omai ai i totonu i lenei atunuu. Uma le galuega na ou faigaluega ai lau full time lena i le a ou alu lau part time, pei se mea fiafia le vaai atu i le magaia o tupe e maua ma i lena taimi. Ma ave lava lea e fai a matou pepa ma taumafai e faapena ona ma le ma le matou talitonuga leaga o lea ua aumai le le pepa faigaluega e fai ai au pepa i inei a ua matou ke iloa Samoa aemaise sole ua tate'i le aumai le pepa a le immigration ua tate'i le aumai le tusi a le immigration o matou ua tatau ona la aveese faamalosi matou mai inei. Aisea? Leaga ua matou overstay a leai se mea o faia. Leai ma se mea e faia. So ua ta faalogo atu na lokaloko sole. Se ua ta fia maua le tagata lea. Ua ta fia oooo atu ai i ai i le alii lea na faia matou pepa i lea taimi. Faalogo atu na lokaloko. Fai o le loka usu le taeao. Faapena na matou fai, ou faigaluega ou te manava mai ou toe alu i lau part time. Ou fiafia maua lau pepa faigaluega ma fai ai. Sole leai. Ae avatu le tagata na faia, uma na ai, ou te le iloa po o ai le tagata la ua faigaluega i lau pepa na avatu. Le mea piopio na fai, le agaga faapiopio i ina tele. Ae ua faalogo mai le isi aso, ai, ua laki o le soifua, ua laki o le ola. Ia na, i le mea na lavea ai. O ka faafetelo o ka sau, ua ka toe foi mai i lenei atunuu ma, ma toe nofo ai, fai atu le matua ai. Sole, lea ua ka toe foi mai, ua, ua faigata Niu Sila. A o le taimi na matou mai ai, oka se faigofie i lena taimi. Ae na mafua ona tupu, ona o le faapiopio o tagata ma latou mea na tupu. Ia na tatagi gugu ma ka alu i Samoa i lena taimi, ua fai atu i le matou aiga, fai mai, ua ou fia alu i Samoa, fai atu, e fia alu e te mai alii ua faigata. Kape na gugu ai a mea ma toe foi i Samoa. I lena loto alu ma le faanoanoa, alu ma le tiga, alu ma le le fiafia, na tuu ai le Atua. Ae na alu a faalogo i tala ia, fai atu le Atua, faafetai tele. Matou toe foi mai, o matou toe foi mai, ua faigata tele o mea. Ae faafetai i le Atua. O le a le faigata e na oo ai ina ua faafaigofie e le Alii mea uma le nofo lenei atunuu. Ke loa e Samoa le afiafi lenei, e ke faalogo, e ke kagi lou loto, e ke makua e nofo ma le faanoanoa. E uma koe ngā, koe ngā faanoanoa ke faanoanoa ai. A o lona faalavelave, le mafai koe tali atu ai, leaga lea ua fai mo le tagata faapiopio. Ae a e talitonu i le Atua, e tau ia e le Atua lena tagata. A o oe foi lea e te faafogafoga mai i le afiafi lenei, o e, o e faia pea, tau atu ia te oe, tatau ona talepe le agaga faapiopio le, leaga e leai se mea lelei e maua ai. Afia oe, afia le aiga, afia le fanau, afia uma le siosiomaga lelei o lo o i ai. Leaga e le toe lelei, oo foi i latou o lo o nonofo i matai sao. E tuusao le Afioga a le Atua, ia faia e oe le amiotonu. Faia ona manuia lou ou aiga o lo o faapena ona nonofo. E faia foi e le Atua ia te oe i lou taimi te, te, te faapena ona e nofoi mai i le suafa sao, ia le faamanuiaga i luga o lou aiga e te faia e te le faapiopioina ni mea. A o le a le taimi lenei? Ae vai e tele o nai aiga ua oina. Mafaufau lava i le taimi o soifua le tama o si o matou aiga ua alu toeaina sa sa asiasi aoga mai ia faia tala o faamasinoga. Ke vaai le matou fale i Vailele kai e kai le misi laka ki aso uma le atu o nai tagata su fai atu fia maua se fesoasoani i le faiga o latou faamasinoga. O fanua nei, o suafa, o faiga kigaga iloa e tagata e le o latou e patino i ai. Ae ae fai lava lenei finauga o matou e a sau foi ua ua uma tonu tupe le faamasinoga a latou i le loia po o ia matua faapiopio uma lava mea sao latou i ai. Le maua se le tulai mai le taimi a o le agaga lea pito sili a lea talanoa e lea talanoa ai le Afioga a le Atua pei ona fai mai i le i le Faataoto 2 3 fuaiupu 33. E vaai ou mata i fafine ese, e tautala foi lou loto i mea faapiopio. Amen. E vaai mai ai le mea vaai Samoa amata mai lava le fua sau ai pepelo lea ua tatou o fai mai tala a Tusi Paia fai mai e vaai ou mata i fafine ese. A, ala i. Tautala foi o ia i mea faapiopio. E ke tautala foi i mea faapiopio. Fai mai o le tagata foi lele la ua amata na sesepa le vaai agai o le kini ma le fafine lea ua manaia. A, na te ea lea ua sese. A, o isi la fai mai se o ia. A, ia te ea lea ua aka ma whangangu ka. Aua le kau sao le mea. Aisea? Le agaga faapiopio. Amen. Ia tatou toeaiina, tama, ia e faapena ona e alofa moni nai, nai paaga. Ia e tautino ia, aua ne i faapiopioa se faamatalaga, leaga e silasila fofoga o le Alii. E le tutusa fofoga o le Alii ma le malamalama i le moli e faapena ona i ai le taimi e pogisa ai. A o fofoga o le Alii, e faitaulia i tatou le mea pogisa ma le mea malamalama. Fai le amiotonu a le Atua e filemu ai. Fai mai le tala Faataoto e, e faapena ona e tilotilo i le fine ese. Sa oo lena faapio lau, lau faaiuga la fai. Na te ia lea ua e faapena. Faatalofa la ua tuu i ai le fasipepa foi lele, a o le numera la e tau ai. I le uiga, le lagona. Le mea mea fa, le olaga faapiopio lea tatou te talanoa i ai. Amen. E, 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 e le gata o le kupu i le lalolagi, a o lea foi e kupu i totonu o le galuega a le Atua. Amen. Le agaga faapiopio. E le kama ia e le, e le faatulou lava i se, i se paia ma sou maualuga ma sou, a oo ai ina sau, pe a le mataala foi le le aufaigaluega, aemaise foi o e faauluulu i ai Ekalesia, o lea foi lava e kaa le tama lea i totonu o Ekalesia, le agaga faapiopio. Ae tatau ona tatou aware i ai, aua ne i oo ia tatou a o faafogafoga mai foi le aufaigaluega, ia ma tatou uma o lea e i luga o le galuega a le Atua, e le na ona valuvalusia o aa o le fau, pei o lea muagagana a le tatou atunuu, ae o lo o tupu foi i totonu o le galuega a le Atua, le agaga faapiopio, perversion, o lea e afaina ai foi tele o nisi o galuega, ona o le faiga a le tama lea. Tatou te le ita la i tagata, ae tatou tutū ma tatalo, E matua seia ma le aa le perversion lea i totonu. Amene. A tutupu mai mea nei i totonu o galuega a le Atua, it is time for us, prayer warriors, prayer intercessor, tagata tatalo, kukū mai, tulai mai e faaleaoga ma aveese ma faa faaumakia galuega ia, leaga e aafio uma ai tagata ma aemaise o le tino o Keriso. E le gata i lea, e tele ai le influence o tagata i totonu o le galuega a le Atua, aemaise o lotu, totonu o lotu. Lea e i ai foi le agaga o le perversion, ua faapiopio ane lea mea, faapiopio ane lea faaiuga, faapiopio ane lea. E le tusa, ia sala fai ia la i le lalolagi. Aua o mea lava ia a le lalolagi e collapse, e leai lava se mea e sao. Amene. E i ai lava le fesasia'i, feteenaiga. A tatou o mai la i le galuega a le Atua, e le tatau ona happen ai le mea lea o galuega faapiopio. Faitau foi lea i le mataupu 15 tusa faataoto, fuaiupu e 4. O i ina lea tatou te tilotilo i ai. O le laulaufaiva e malolo ai, o le laau o le ola lea, a o le laulaufaiva faapiopio e momomo ai le loto. Tele na ua mea na i tupu nei taimi. Amen. E ofo ai le isi alii, tulou a, o lo o faapena na avavau ma sona faleaga mai auauna a le Atua ma sona lafo upu. E le o na te le oloa o lo o tele le, le, le soifua o lo o faapena na ia faaleagaina, o lo o faapiopioina le upu a le Atua ma le tautala tonu le Afioga a le Atua. Amen. O lo o tautala i ni mea o lo o faatupu ai le ite feitagai ma le feteenai o le au, o auauna a le Atua ma le Afioga a le Atua i le aoaoga o lo o faapena ona faaleaga ai le tagata, ona fiafia ai lea o le tagata le galue. Leaga la e fiafia i le mea la e talanoa o le mea faapiopio pei ona fai mai tala a le Tusi Paia, o le laulaufaiva, a, o le laulaufaiva o lo o tautala i le a? I le ola, e maloloina ai le loto o le tagata. A o le laulaufaiva faapiopio, le a lea? Amen. A o le laulaufaiva faapiopio e momomo ai le loto. Tigaina, mafatia, e o, e onotia ai le, le faamoemoe ola o le soifua ma le ola o le tagata i mea o lo o tutupu ma aliali mai. E ala i lenei galuega leaga ma nei galuega tele o lo o faapena ona taumafai le fili ma galuega a le Alii o le lalolagi e faapogisā ai le lalolagi malamalama o le Atua i lou soifua ma lou ola. I lo tatou auaunaga, aemaise i totonu o siomaga, o fale i totonu foi o lenei atunuu. E mafai ona e alu atu ai i totonu o mea o lo o fai ai, i mea o lo o e naunau ai, e te alu atu e ese foi lea mea ua tau mai, ese foi lea mea fai mai, ese foi lea mea. E ke sau faafia, e ke alu faafia i le ofisa, e ke alu atu, e faapiopio mea uma, lea o toe i ai. Tatalo i le Atua ia matua talepe le agaga galue ai. Ia aveese ma seʻi ese mai le agaga leaga e fai mai e momomo ai o tatou loto, e tigaina ai o tatou tagata, e aafia ai lo tatou soifua. O i latou o lo o faia lena galuega, nisi tagata nai o lo o momoe ma le tiga ma le manu'a o latou loto i ni faamasinoga ua le lelei na fai, i ni faaiuga o ni matai sao, i ni mea ua faapena ona tutupu i totonu o afioaga ma le siosiomaga ma taitaiga o e o lo o latou taitai, ni, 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 ni latou umia pule ma mea uma faapena. Avea lea ma mea ua latou le, le vaai ai i le lautele o le siomaga ina ia faapena ona laugatasia i le manuia filemu o le Atua. Ia, ua le mafai. Amen. Praise Galulue uma le mea lena. O lea la e talanoa ai le Afioga ma le mataupu lenei po, ina ia faapena ona tatou galulue vavao ma taofi i lo tatou augani ma faatoga atu i le Atua i le fesoasoani mai o le Alii. E a fai mai tala le mataupu lea tusi a Mateu 12 fuaiupu 29, e ao lava ina tatou tatalo e saisaia le agaga malosi lea ma faaleaoga mai ana galuega ma ia momotu ese le sootaga lea ina ia maua le sootaga lelei o le tagata ma le Atua ma lona latou nonofo lelei. O le a le tali o nei mea? Tatou te tatalo i le Atua, tatou faatoga ia mafai ona tatou tatala lou loto i le Atua i le po lenei. A o i ai foi se tasi o faalogologo mai i lenei mataupu ma faapena ona faasoa i le afiafi lenei, o lo o i ai ni aafiaga o lo o feagai ma oe i tulaga pei ona talanoa ai le polokalame, na o le mana o le Atua e mafai ai. Tatala ae lou loto i le Alii. Tuu ae lou tagata ma lou faafitauli i le Atua, saunia e le Atua le auala i le loto maualalo ma le lagaga, faapena ona saunia ai tatou, ina ia i ai le agalelei o le Atua. Fai mai le tala i le Tusi a Eperu mataupu e, Haleluia, Eperu lona mataupu e, e 4 seia 14, o lo o talanoa ai gā le tusitala a Eperu e faamanatu, o ia le filemu e o tatou loto. O lo tatou taliaina ma le faaulufaleina o, o lona aoaoga ma le aoao mai ma le galuega na ia faia mo i tatou, o ia e toafilemu. O le tali lea o le, o le polokalame pei ona talanoa i le afiafi lenei. O Iesu, o ia na te mafaia i lona mana lea, na ia faapena ona maliu ma toe tu manumalo ai, ina ia maua le saolotoga ia te i tatou. Amen. O lenei ina tatou finafinau ia, ina ia sao, sao atu lenei malologa, ne i ai se tasi e paʻū i lona faaʻaoʻao i lo latou faalogogatā. Auā o lo o ola le Afioga a le Atua o lo o matuā galue foi, o lo o sili foi lona maʻai pelu uma e faataumaʻai i tu, o lo o vaevae foi e oo lava i le vavae eseina o le loto ma le agaga, ugaugatino foi ma aano, o ivi o lo o faamasino foi i manatu ma filifiliga o le loto. Faitau mai le fuaiupu 14. O lenei ua i ai tatou le faitaulaga silisili ua afio atu i le lagi, o Iesu le Alo o le Atua, ia tatou taofi mau ai i la tatou o tautino atu. Faitau se faauma faitau. 16. Auā e le ia te i tatou se faitaulaga sili e le mafai ona tigā alofa faatasi ma i tatou i o tatou vaivai, a ua faaosoosoina o ia i mea uma e pei o i tatou, a ua leai se agasala ia te ia. O le mea lea ia tatou faalatalata atu ai ma le faamalosi i le nofoalii o le alofa tunoa, ina ia alofaina ai o i tatou, ia maua ai foi le alofa tunoa e fesoasoani mai i ona aso e tatau ai. Fai mai le faamatalaga i le Tusi Paia, tatou faamalolosi le Ekalesia lana fanau. O le tali foi lea o le faafitauli o lo o faapena ona talanoa i le polokalame i le po lenei. Fai mai le ia le faamatalaga fai mai, o lenei, ua ia te i tatou le faitaulaga silisili ua afio atu i le lagi, o Iesu le Alo o le Atua, ia tatou taofi mau ai i lo tatou tautino atu, auā e le ia te i tatou se faitaulaga sili, e le mafaia ona tigā alofa faatasi ma i tatou i o tatou vaivai, a ua faaosoosoina ia i mea uma e pei o i tatou, a ua leai se agasala ia te ia. Ke iloa oe, o le tagata lea na tu le va ia te i tatou. O ia foi lea o lo o ia tauaveina tatou manua ma tatou mafatiaga i tele o taimi. E oo mai lava i le taimi nei o lo o tu o ia i le va, fai mai le tala Tusi Paia ua afio o ia i le lagi. A o mea uma na ia faatinoa i le lalolagi mo oe ma au, ina ia e iloa, e le i tuuaunoaina ai tatou. A o lana galuega foi lea o lo o faia i le taimi nei. Leaga fai mai faaiupu na e 16, faamolemole se i toe faitau mai. O le mea lea ia tatou faalatalata atu ai ma le faamalosi i le nofoalii o le alofa tunoa, ina ia alofaina ai o i tatou, Ia maua ai foi le alofa tunoa e fesoasoani mai i ona aso e tatau ai. Taua tonu, o le taimi tonu lenei o lo o faapena ona augani ai le Afioga a le Atua lea. Samoa e lou atunuu pele aemaise ia lo tatou aiga i lenei afiafi. So se tafa o le lalolagi ma so se vaega o lenei po o lo o maua mai ai. Fai mai le Afioga a le Atua, faamalosi e te saili atu i lona nofo, i lona alofa tunoa. e tali mai ia te oe ma au i lenei taimi vaivaiga ma mea faigata o lo o feagai ma tatou. O lo o i ai le alofa tunoa o le tatou, le na tu faapuluvana, o lea o lo o faapena ona galue, o lea sa faatinoa le alofa tunoa i le lalolagi, na maliu ai ina ia soloia esea le malosiaga o le oti sa i luga, ona o le puleaga a le Malo e oti ai tatou sa ia, sa ia Satani. Lea ua tatou i ai, ua aumai ia te i tatou le aiatatau ma le faitalia, tatou te soloia ai ana galuega. Lea e talanoa ai le, le Mataio 12. Tatou o e saisai, tatou faatinoa. Lea la e fai mai le tala a Eperu latou ia, ia tatou faamalolosi atu i ai. I le faipuna 15, auā e le ia te i tatou se faitaulaga sili, na ia alofa mai. E leai se tagata o i le lalolagi nei e mafai na tu i se taimi umi mo oe ma au. Na le pau lava lea o le tagata, na o Iesu. O ia lea na faia se mea lelei mo oe ma au. Lea tatou te aeae ai, ua e see ai i le vaa o Malie ma ou aeae ai nei i le alofa ma le agalelei o le Atua, ina ua faapena ona ia soloia e sea le sala sa i luga ia te oe ma au. A ua ia tatala le alofa tunoa faapena ona sasaa i luga o lana fanau, ua maua ai lo tatou avanoa. Le ala fai mai le tala a Matau mataupu 11, Ia outou o atu ia te ia outou uma e mafatia i avega. Ea, ne ia aveesea e ia. Mai lana amo o tatou amoina, ave i ai lau avega, sulu ai ia te ia, le avanoa lea lenei afiafi. E faapena ona e tuuina atu ai lou tagata pei ona fai mai le tala a le tusiga Eperu mataupu e 4 fuaiupu 14. O lenei ua ia te i tatou le faitaulaga silisili ua afio atu ia i le lagi o Iesu o le Alo o le Atua, ia tatou taofi mau ai e te i tatou ma le tatou tautinoga taofi mau, tautino atu o le faitaulaga sili na alofa ia te oe o le Alo o le Atua. O ia foi lea na ia faia se mea lelei i lou ola, i lou soifua mo le tatou siosiomaga le lalolagi ua tatou i ai, o ia lea na te faia. O ia foi lea na te faataunuuina. Ia faamanuia mai le Atua, tina pei se maopoopo e faaiu ai foi lenei afiafi. A o tatou i ai i Amen. Siui o le tatou polokalame, e manaia ia o le upu, o lua upu manaia ia ua maua mai i le tatou faitau mulimuli lea, Tusi a Eperu, Taofi mau ma lau tautinoga. Amen. Amene. A la tatou atunuu Samoa e, uso matua magane, auauna a le Atua ma le tino o Keriso, pau lava lea o le, o le, o le, o le mea tatou te tutumau ai. Taofi mau lau Keriso. Amen. Taofi mau lau faaolataga, taofi mau Iesu Keriso i lou olaga ma lou tagata. Ua kako i ai i le vaitau e le toe faigofie. Pei ona fai atu i se taimi ua sola, e le toe oo i se lelei le lalolagi lenei, leaga ua leva ona predict le upu a le Atua, ua leva ona folafola mai i afioga a le Atua. A o le aoga o le faamalosiau e le gata mo oe ma au, taofi mau la tatou faaolataga. Taofi mau lau tautinoga. O le a le tautinoga? O Iesu, o Ia o le ala, upu moni ma le ola. O Iesu o lo tatou faaola ma la tatou ala i le manuia. O Iesu, o Ia o le mana, o le mana lava lea mai le Atua. Ia, ua tatou i ai si'u o le tatou polokalame. I ai le talitonuga, sa faamalieina lou finagalo E ala i le upu a le Atua, fesoasoani atu foi i se mafatiaga a o se manaoga o i ina, ia ae le gata mo i tatou uma. E tō matauina ia pea le tatou folauga ma la tatou faigamalaga i lenei vaiaso, ia ma aso uma o le tatou ola. Agalelei atu le Atua i lenei afi, le afiafi, ia i ai pea le ma faamalologa a le Atua ia te outou o e feagai ma mai o le tino, Ia aemaise foi le atalii ia Patrick i Samoa, le sa fai ai le tatalo i lenei vaega o le afiafi. E le gata mo ia, ae mo nisi o feagai ma gasegase i le tino, mafaufau ma le agaga, e pei ona i ai le tatou upu fesoasoani atu, o le upu a le Atua, o le mana o le Atua, tatou te mafai ai mea uma. Viia le Alii. Ia, viia ma faapena ona faamalo, toe momoli le faamalo ma le faafetai i paaga uma o le tatou TV, aemaise luga o le tatou YouTube, YouTube channel, o lo o faapena ona maimoa ma matamata mai foi nisi i latou. Faafetai lau tatalo, mafuaaga ua fai ona faaiuina ma amata manuia ma faaiu manuia ai lenei polokalame, ona o lau tatalo ma lau tuuina atu o lenei alaata i luma o le Atua, ia faapena ona faamanuia tele le Atua i le tatou aiga i lenei po. Agalelei foi maota ma laoa i faataotoga malologa, ia tausi aao alofa o le Alii i luga o le ala, ia agalelei ane le Atua i lenei afiafi. La tatou faaiu le tatalo, toe tu lo matou Tamai o le lagi, toe momoli a le viiga i lau afio. Foe a i lau afio le faamanu ma le faafetai. Aua lava nei ia te i matou lo matou Tamai. Tatalo faamanuia i so matou atunuu feagai ma malologa, nisi o feagai ma galuega, ia tausi ae latou, latou ua latou talia lau upu, matou tatalo i lau faasaolotoga ma lau faamalologa ia o latou soifua, o latou loto ma aafiaga sa tutupu, ia i ai lau faamalologa ia i latou. Tatalo faamanuia i so o se tasi na maua le avanoa e maimoa, latou sa tatalo i luga o le YouTube channel lo matou Tamai, i ai lau faamanuiaga i totonu maota ma lau aiga, fanau, aemaise le Alii e luga o auupega tafailagi o matou tatalo. Faafetai tele lo matou Atua. Faamanuia lau auauna faatonu, lau auauna faatonu o le polokalame po o le TV. Ma le faletua paaga o auauna o lo o autovaa mai e momoli le talalelei, ia i ai lau faamanuiaga. Totonu o lenei potu e tatau ona faapena ona osaosa ai faamanuiaga o lau afio i au auauna i latou uma, aemaise lau faauuga folafola ai lou finagalo foi ai lau afio lo matou Tamai. Ia manuia lenei po le Alii e, saogalemu lo matou taape atu i le alofa o lau afio. Se upu foi ua le tautamalii le faafofoga faamagalo i maua. A ia faapena ona e faamanuia i loto se afaina, se ma'i, se mafatiaga, aemaise le atalii Samoa, lau faamalologa e faapena ona tumau ia te oe. O le tatalo, faafetai lo matou Tamai, e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene ma amene. Ia, faasoifua ia, manuia le afiafi. Agalelei le Atua ona Iesu. Amene. We are loved.